Ass-agi nesɛa asarag nniḍen akked yiwen umusnaw ameqqran di ddunit, d mmi-s n tmurt n Leqbayel, ata gar-aneɣ, Maǧid Butmer, nezmer ad d-nini d amusnaw ameqqran yerna ur nettsetḥi ara, yerna nefṛeḥ, nzux. Yeɣra di Tizi Uzzu i yeɣra, dagi di tmurt i yeɣra. Yexdem duktura-ines di Fransa, di Grenoble. Yesɣar deg waṭas n tmura di ddunit, yesɣar di Marikan, di tesdawit imi qqaren Yale, yesɣar di tmurt Ijerman, di Lalmany, di tesdawit Munich, yesɣar diɣenna di la Suisse, yesɣar di Lkanada, di Montréal. Yesɣar deg waṭas n tmura nniḍen, ur tent-neẓra ara, ahat yeffer-itent neɣ ur tent-nwala ara. Diɣenna ass-agi-nni ilaq ad nẓer din, d yiwen n umḍebber, d yiwen uɛeggal n, ma nezmer ad d-nini, di le Centre Européen de Recherche Nucléaire. Ihi dɣa d tagnit ad s-nini i Maǧid Butmur, Mass Maǧid Butmur, ansif yis-k ɣer tɛwinin, ɣer lqahwa n tsekla, café littéraire n tɛwinin, akked yergazen-agi n lḥerma. Awal ɣur-k, Mass Maǧid Butmur. Ihi dɣa asentel-ines ad t-id-yawi physique et philosophie. Nezmer ad nekcem deg wayen nniḍen. Awal ɣur-wen ma nekcem deg uskasi neɣ di le débat. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Azul fell-awen irkelli. Ad t-id-ẓer. Azul fell-awen irkelli, ḍelbeɣ ssmaḥ yid-wen. Ferḥeɣ mliḥ mi d-ruḥeɣ s amḍiq-agi, ad wen-d-hedreɣ ɣef kra n lecɣal sehlen mliḥ. Meɛna ur ssawḍeɣ ara ad ten-id-sfehmeɣ mliḥ s tmaziɣt. Deg lehna, akka ar zdat ad uɣalen ad ishilen ula s tmaziɣt, arrac-nneɣ, tlawin ad uɣalent ad fehment mliḥ s tmaziɣt. Ferḥeɣ mliḥ, yerna tiɣmert-agi n tmurt-nneɣ, tiɣmert-agi n tmurt-iw ur tt-ssineɣ ara, mi d tikkelt-agi d-gezmeɣ syagi seg Cellaḍ, ɛeddaɣ-d, ttɛeddiɣ-d ssin akkin, teɛǧeb-iyi tmurt-agi mliḥ, ur nsellem ara ɛni. Igerrez akkagi. Nekk usiɣ-d ad hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa, ad tt-hedreɣ deg Uweqqas tikkelt-agi ma serrḥen-aɣ, mazal ur ɣ-d-fkin ara ttesriḥ, nebɣa ad nexdem mu qqaren la Fondation de Kabylie pour la science. Nebɣa ad nexdem tadukli n tmurt-nneɣ, tmurt n Leqbayel, mačči n tmurt n Leqbayel, tadukli di tmurt n Leqbayel ɣef tmussni, tadukli ara d-isbeggnen arraw n tmurt-agi ad d-banen mliḥ ar zdat ar leǧnas, tadukli ara ttasmen fell-aneɣ lɣaci, ttɛeggiḍeɣ mliḥ da. Akkagi. Ara ttasmen fell-aneɣ lɣaci, ad ttruḥun lɣaci, ad ttẓurun, ad d-ɛument tmura n tmurt-nneɣ, d wigad ad d-ittruḥun. Tura atan teɛkes cwiṭ lḥala, arraw-nneɣ akk imeẓyanen akk, ama d aqcict, ama d taqcict, ččuren tiwwura n berra, tteffɣen akk. Awah, ad d-yaweḍ wass akka, 10 snin ar zdat, 5 snin, 10 snin, 15 n sna, ad ttemdemmaren lɣaci akken ilmeẓyen d telmeẓyin akken ad kecmen ar tmurt-agi, ad awin tamusni. Ad awin tamusni, ad awin ddwa, ad awin lehna. F annect-agi i nebɣa nexdem la fondation-agi, ad hedreɣ fell-as deg Uweqqas, ma serrḥen-aɣ. Ma dagi nniɣ-as-d, bɣiɣ ad hedreɣ dagi, bɣiɣ ad ken-issineɣ, tagi tamezwarut ad issineɣ tamurt-iw. Ttaleɣ akk fell-awen, ad ttaleɣ ɣef ilmeẓyen ugad d-iwwin lbak dɣa aseggas-agi, aṭas ad tafeḍ tullas d yergazen i yellan dagi wwin-d lbak, ulac-iten ilmeẓyen ur ten-nuɛiɣ ara. Xedmeɣ ticeṭṭiḍin-agi, xamin-t-id le Centre Européen la Recherche Nucléaire, wwiɣ-d aɛemmuc yid-sent. Yella, ur d-yeddi ara drapeau amaziɣ, mi yekteb-d respect, leqder, leqder. Leqder n leqraya, leqder n lɛibad, leqder n bnadem uterras, d leqraya. Est-ce que leqraya, lqima n leqraya i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Leqbayel, akken ad nekker ad nedder zdat. D taceṭṭiḍt kan, yeɛni ur tesɛi ara lmeɛna. D kra n yistilluten n Polytech, Polytechnique n Fransa, win yebɣan ad d-tesɛa waḥed xemsa, wigad d-iwwin lbak. Deqqal-atent-id di lǧib-iw qqimen-iyi. Nekk bɣiɣ ad, semmeḥ-iyi, kemmel. Dɣa ɣer taggara, wigad d-iwwin lbak, ad sen-nefk istiluyen sɣur Maǧid Butmer. Akk tceṭṭiḍin-agi-nni, iceṭṭiḍen-agi llant akk, yeɛni. Voilà. Llant ddeqs, la fondation, c'est imprimé, sponsorisé par le CERN, Centre Européen de Recherche Nucléaire. Netta yefka-yas azal leqder. Nezmer ad nessiweḍ ad d-nesseɣli leqder i yiman-nneɣ s wacu? S ubrid n tussna. Dɣa abrid-nni n tussna i d-yenjer, yessarem ad t-id-yessiweḍ ar dagi, ar gar-aneɣ, s wacu? S tesbeddit n tussna di tmurt n Leqbayel. Une fondation de la santé, fondation de la santé, neɣ Fondation pour la promotion de la science. La santé, c'est une des sciences. Tanemmirt. Ihi, d tasbeddit ilmend n usefti n tussna di tmurt n Leqbayel. Di tmurt n Leqbayel, lmeɛna-s ad tettwaxdem dagini, yessarem, yettargu, ad tettwaxdem dagi di tmurt n Leqbayel. Nezmer ad nkemmel awal ɣef wakken i t-nebda, ma iɛǧeb-ak. Tura mi d-tenniḍ qbel ɣef la santé-agi, la fondation-agi ara nexdem, lḥaǧa tamezwarut ara d-tawi, tura kan, yeɛni, lukan ad ilin wigad ara yeddun, ttnadiɣ ɛla ḥal ad tt-id-nawi ar tmurt-agi, ad nexdem une clinique. Ɣef yiwet la technique i d-yettekksen les cancers uqerru. Taɛeqqayt i yettilin deg uqerru, i iweɛren mliḥ ad tt-id-kksen, ttekksen-tt-id tura di Lalman i sɛan axxam-nni, qqaren-as l'hadronthérapie. Nekkni nebɣa ad nexdem yiwen n centre di tmurt n Leqbayel, am winna. Di 3 snin, 4 snin ar zdat. Hedreɣ d wigad yellan di l'Europe, zemren ad d-ɛawnen alma laḥal tis tlata neɣ nnefs lqima n tmurt-nni n dagi. Ma nexdem la fondation, nezmer ad tt-nexdem nekkni s wayen nesɛa, s idrimen-nneɣ, s kullec dagi ad tt-nexdem. Akal i iweɛren, at Tezmalt anda i luleɣ, nnan-d ad k-nefk akal baṭel. Nezmer ad d-nezg sufella i tmusni-agi, mačči s wadda, ur neqqar ara tarix n tmusni ad d-nezg sufella, nekkni ad tt-iseddaw, nekkni ay nehṛen tamusni-agi ar zdat, ad tt-nebdu syagi. Nesɛa tilawin, nesɛa irgazen dagi izemren ad ɣren, ad sseɣren, fehmen ar sfehmen ar zdat. Kemmel. Atan ma d akal i ixuṣṣen, amur-iw n wakal fkiɣ-ak-t. Mačči d aɣbel. Atan wakal fkiɣ-d akal ula d nekk. Sya ar zdat deg lehna nesɛa le centre-agi, c'est un accélérateur de particules, deg-s ad nexdem tafizikt, deg-s ad nexdem la chimie, deg-s ad nexdem adawi. Adawi n tnaɛurt, deg-s ad nexdem la biologie daɣen. Yeshel mliḥ ad t-id-nawi, yernu ur tteffɣen ara warrac-nneɣ ɣer berra akken ad ɣren. Ixuṣṣ-iten dagi un site expérimental pour faire des technologies avancées. Nezmer ad t-id-nawi ar dagi, nezmer ad nexdem une petite Grenoble, neɣ un petit Genève dagi kan. Fiḥel ma neffeɣ ɣer berra, yerna ad yelḥu, ur neḥwaǧ ara aṭas iberraniyen. Neḥwaǧ-iten akken ad nebdu, mi nebda dayen. Nekkni ad sen-imlen ar zdat. Wigad i yesseddawen timacinin-nsen, les accélérateurs-nsen, wigad i ixeddmen akk di tmura n berra, neɣ timura akk yetqeddmen. Le centre-agi yellan di Lalman, di Heidelberg, le centre qqaren-as HIT, Heidelberg Ionen Therapie Zentrum, d Leqbayel akk i t-ixeddmen zdaxel. Am wigad yettdawin, am wigad i yesselḥawen l'accélérateur-nni, wigad, c'est la, nnefṣ ameqqran deg-sen d arrac-nneɣ i newwi syin. Dagi nezmer ad s-nexdem dagi di tmurt, tura nesɛa ṭṭmeɛ, mačči kan d ṭṭmeɛ, ad t-nexdem, yeɛni. Ad yili dagi di tmurt, ad neẓqeḍ-is, ulamma d aẓqaḍ, ad neẓqeḍ-is lɛibad nniḍen, ad uɣalen ad fken leqder akken nniḍen. Ur s-ttaken ara kan leqder ubeckiḍ, abeckiḍ d tabaɛ nerna-ten, mi ad nṭixer ubeckiḍ si rejdet. Imi lkafi qqaren-as lkafi littéraire, amḍiq-agi qqaren-as, nekk bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ, ad wen-kkseɣ aɣilif ɣef tmusni belli teshel. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ sani yewweḍ akk tmusni tura di leǧnas, amek i nhedder ma neqqim ad nsew lqahwa di le centre européen n Lmeɣreb, ad teẓrem belli aseqsi i tseqsaḍ, seqsi-t akken i k-yehwa yesɛa lmeɛna. Nadi kan ad s-d-tafeḍ amek i tetteddu ddunit. Ih, la réponse-ines ar din, akka sexlaḍeɣ cwiṭ trumit, meɛna ulac uɣilif. Ad wen-d-hedreɣ sani tewweḍ tura leqraya, après seqsit-iyi-d ad wen-d-rreɣ. Yeɛni, les réponses ara wen-d-fkeɣ mačči n ṣṣeḥ, akken i tt-ssneɣ nekkini. Il y a aucune réponse définitive de la science. Tout se discute. C'est la seule chose où on ne peut pas être imbécile, akken i s-qqaren Iṛumyen. Il faut toujours être prêt à changer d'avis. Ma yella yiwen yessefhem-ak xir n wayen i tfehmeḍ, ini-as kan ih. Ma ur s-teqqareḍ ara ǧǧan-tt-id lejdud-iw. Lejdud-nneɣ ǧǧan-aɣ-d kra neɣ kra i aɣ-ǧǧan lejdud-nneɣ, wa yelha wa diri-t. Ayen diri ilaq ad t-id-nessufeɣ ɛla nesni, wigi ǧǧan-aɣ-t-id diri-t, yeǧǧa-yi-d jeddi lḥif. Ttagmeɣ-d aman, tilawin rẓent iɛrar-nsent, tteddunt ḥafi. Ma ttarraɣ d lfulklur tura, ad d-awiɣ tameṭṭut s axxam, wa s-iniɣ ad truḥeḍ ad d-tawiḍ 20 litrat n waman kul ṣṣbeḥ dihin, win ur tesɛiḍ d acu i d-yeǧǧa jeddi winna. Ad s-d-awiɣ rubini s axxam, rubini n waman isemmaḍen, ad s-xedmeɣ château d'eau nnig la dalle. Llan win ǧǧan yelha, ǧǧan-aɣ-d tirugza, ǧǧan-aɣ-d nnif, ǧǧan-aɣ-d tamurt, ǧǧan-aɣ-d nekkni. Imaziɣen d Leqbayel, aql-aɣ neṭṭef ṛṛɛud akk neṭṭef-asent, ar tura mazal nebded. Ɣef useqsi-agi ad d-uɣaleɣ, ad wen-d-hedreɣ amek, d acu iseqsay, d acu-t lɛilm-agi, ad twalim ugad yeɣran, ttnejmaɛen di tseddawiyin, ad s-tinim, neɣ di laboratoire de physique, ad s-tinim ugad i ɣran. Ad ttemsefhamen bugar-asen, ur nefhim ara akk ɣef acu i heddren. Ad tsetḥiḍ ad testeqsiḍ ula d aseqsi, ad s-tiniḍ awah, ma testeqsaḍ dɣa wihin ad d-yehder, ɛni zemreɣ akk ad fehmeɣ? Netta kra din akk d lekdeb. Win ur nezmir ara ad k-d-yessefhem ɣef wayen ixeddem, c'est que ur t-yefhim ara ula d netta. Tussna, atan ḥefḍeɣ ayen umeslay lɛali. Tussna d la science. Nettmuqul tura, ad wen-d-sfehmeɣ d acu-tt tussna, d acu-tt la science, amek i nxeddem la science. La science, asmi i tebda yakk, asmi nebda, neffeɣ-d uriba, neffeɣ-d l'évolution, as-qqaren, nedda, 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 almi nuɣal nettak anzi ar lɛibad akka am tura, nettɛaci jmiɛ. Nettdukul, nettɛaci en société, nettdafaɛ ɣef yiman-nneɣ, nesnulfa-d lehdur, nesnulfa-d lehdur akken ad nettemsefham, nhedder, nettdafaɛ ɣef yiman-nneɣ, lehdur i d-nǧuba, nekkni i t-id-ǧuban. Lehdur i nettmeslay bugar-nneɣ, nettɛassa iman-nneɣ ɣef yimcac imeqqranen ur ɣ-tetten ara. Ih, nǧemmeɛ amɛic, ma nṣegged, nettefrit, nmelleḥ-it, nexdem ayen, nuɣal nestufa. Yuɣal yufa-yaɣ-d lweqt, heddreɣ-d ɣef lɛibad akk, ɣef yimdanen i yellan ɣef lqaɛa-agi. Yuɣal yugar-aɣ-d lweqt, nettemseqsay ansi d-nekka. Nettmuqul. Dayen, ameslay nǧuba-t-id, nhedder bugar-aneɣ, d tagi mu qqaren imar i yebda lɛilm, imar i tebda tmussna. Netta ansi d-nekka, nettmuqul, muqel l'univers, d acu nettmuqul, d acu, nenna-yas wagi, c'est la matière. D acu-tt la matière-agi? Nettemseqsi d acu, tettban-d ɣef tlata leḥwayeǧ, tettban-d solide, teqqur, tettban-d tettazzal am aman liquide, tettban-d d lgaz. Les trois états de la matière. Ddunit akk tettwaxdam d la matière, din newweḍ la matière. Tedda, tedda, nuɣal nessen ad nexdem ula d times, nessen ad nexdem ad nesseḥmu. Nesseḥmaw, ad nesseḥmu ayen yeẓẓay, ayen yeqquren am wagi, nesseḥmu ad yuɣal d aman. Ad nesseḥmu aman ad uɣalen d lgaz. Nufa belli aseḥmu-nni yesdukul leḥwayeǧ. Nenna-yas waqila ayen solide neɣ liquide neɣ gazeux kif kif-nsen akk, yettwaxdam yiwet lḥaǧa d tamecṭuḥt. Qqaren-as l'atome. L'atome-agi nesnulfa-t-id kan d tabzizt tamecṭuḥt, ad tt-id-naf deg-s ad nebdu ddunit. Nuɣal nettxemmim ɣef wayen nniḍen, dɣa mi ttmettaten yimdanen, nettmuqul d acu d lmut-agi, sani ttruḥun, ansi d-ttlalin, ansi d-tekka ddunit-agi, ayɣer nella, sani netteddu, d acu nxeddem dagi. Nesdukkel-itt ar la matière, nebda nesteqsay, texleḍ cwiṭ lfelsafa, xaṭer lfelsafa sagi nehder ɣef philosophie, d winat d la science, nesxelḍ-itt akk ar din, nesnulfa-d iṛebbiten, nesnulfa-d kullec. Nekkni d-ǧuban akk lqaɛa-agi, lecɣal-agi. S lehdur iwɛer, ma neddukel nettemyehḍar bugar-nneɣ, mkul yiwen ad d-yessexleḍ. Ihi, tura d acu nxeddem, ad s-tinim nefhem, mazal ur nefhim ara, aṭas i ɣ-ixuṣṣen. Ur ẓriɣ ara ma tleɛbem les échecs neɣ ur tleɛbem ara. Ad wen-tt-id-sfehmeɣ, yeɛni teshel. Yella yiwen d aprofesseur d ameqqran, isem-is Richard Feynman, yewwi-d le prix Nobel, yeɛni sɛiɣ zzher ẓriɣ-t, ɣriɣ ɣur-s en 1985, ẓriɣ-t s timmad-is, j'avais un cours de lui di Genève. Steqsan-t, nnan-as: "D acu txeddmem kenwi les scientifiques-agi? D acu ɣ-d-txeddmem akkagi ziɣ? D acu ɣ-tifem? D acu ɣ-tessnem mliḥ? D acu?" Yenna-yas: "Rǧu ad wen-d-iniɣ, nekkni tilawin d irgazen neqqim dagi d tarbaɛt, nettmuqul ddunit-agi, nettmuqul ansi d-tekka, d acu-tt." Yenna-yas: "Ad wen-d-sfehmeɣ amek i tt-nettmuqul." Yenna-yas: "Teẓriḍ aṭas ur nessin ara, aṭas ur neẓri ara akk d acu-t." Yenna-yas: "Ansi d-yekka akk wannect-agi, amek i tebda yakk, ifeṭṭiwej amezwaru akk i tebda, qqaren-as le Big Bang." Yenna-yas: "Ur neẓri ara d acu-t." Yenna-yas: "Ad s-nsemmi, atan ad tt-neǧɛel d Ṛebbi i t-id-yefkan, neɣ d iṛebbiten." Ma ur steɛṛfem ara s iṛebbiten, yenna-yas: "Ad tafeḍ akken yessen Nasruddin Zinǧir, deg ulac i d-yekka. Yezmer lḥal yekka-d kullec deg ulac. D ifeṭṭiwej yekka-d deg ulac, ad yuɣal s ulac." Neffer-it. Ad s-nsemmi kan atah, di tmurt-agi n Leqbayel, ad s-nsemmi d Ṛebbi i t-id-yefkan. Ṛebbi ur t-nessin ara d acu-t, mazal-it yeffer deffir-n akkin. Yefka-d Ṛebbi, yenna tagi atan nettmuqul ɣur-s, maɛlic. Yetsemma Ṛebbi-agi yeffer, kullec yeffer, ar tura mazal ur sɛiɣ d acu nessen. Yenna-yas: "Ihi Ṛebbi-agi amek i yexdem?" Yenna-yas: "Nekkni yeǧǧuba-yaɣ-d, yefka-yaɣ-d lḥal, am akken Ṛebbi-agi yexdem-d akk ddunit-agi nettmuqul-itt, yexdem-itt-id am akken c'est un jeu d'échecs." Am akken d leɛba n ccetranj i s-qqaren s taɛrabt. Yenna-yas: "Ad nettmuqul di leḥwayeǧ ur neẓri d acu-tent, ttḥerrikent." Tettmuqleḍ ar wagi, tettmuqleḍ aɛawdiw, le cavalier di le jeu d'échecs, ad tmuqleḍ ixeddem akkagi, yettḥerrik. Ur t-yettḥerriken, ur neẓri ara amek yettḥerrik. Yenna-yas: "Atan ad s-nsemmi Ṛebbi-agi ur neẓri ara d acu-t, yefka-d sin ijenniwen, ur t-neẓri ara akk d acu-ten ijenniwen-agi. Muḥend d Ɛli, qqimen ar dihin, d ijenniwen, ur ten-nettwali ara. Yemla-yasen kullec. Yemla-yasen, qqaren-as la théorie de toutes les choses. Nekkni tura, nettnadi ad nissin la théorie de toutes les choses. Nettnadi ad nẓer akk amek i tettwaxdam. Nettekki di lɛeb. Aql-aɣ d lɛeb yis-neɣ, telɛeb yis-neɣ ddunit d lɛeb. Ilaq ad nettekki, abeɛḍ n wussan ilaq ad nger iman-nneɣ ad nelɛeb. Ar din i tetteddu tmussna tura. Lɛebd yettnadi alma yemmut akken. Ad nemmet akk, ur d-nettaf ara balak, ad nadin wiyaḍ akken. Ɣef wannect-agi d win umi qqaren le grain de sel n ddunit. D win i d lemleḥ n ddunit, ɣef wannect-agi nettɛac. Win i d-as kan akka d talebbaḍt, d tasemmaḍt, ur tesɛi d acu-tt. Alors yefka-d sin ijenniwen-agi leɛben, nitni i ileɛben le jeu d'échecs. Ijenniwen-agi neǧwa-ten-id pour cacher notre ignorance. Ur neẓri ara akk ansi d-ikka. Il y a des théories, d imass n smijen. Nettmuqul, ad nettmuqul ɣer Ɛli, ad yeddem un cavalier, ad yexdem akka, ad yexdem une figure en L. Akkagi, L-agi s trumit. Ad muqleɣ ɣer wayeḍ, ɣer Muḥend, ad yeddem un cavalier, ad yexdem une figure en L akka neɣ akka. Ad t-muqleɣ ṣṣbeḥ, ad yexdem une figure en L. Ad t-muqleɣ tameddit, ad yexdem, ad seqsiɣ tarix di l'histoire, ad d-yini jeddi-s n jeddi-s, mkul mi ara yelɛeb les échecs, ad yeddem, mkul mi ara yelɛeb les échecs, ad yeddem un cavalier, ad yexdem une figure en L. Ad d-afeɣ tamusni, ad d-afeɣ lḥirfa tout de suite. Ad s-iniɣ waqil ijenniwen-agi ulac-iten, mais ma yelɛeb kra neɣ kra ur yettbeddil ara akk ṛṛay-is. D winna kan. Mkul mi ara ɛuɣ un cavalier yebɣa ad iḥerrek, ẓriɣ belli ad d-ixdem une figure en L. Zemreɣ tura ad ruḥeɣ ar walan, mxaṭareɣ nekk yid-s. Ad waliɣ Muḥend yeddem-d un cavalier, ad mxaṭareɣ nekk yid-k akken ad d-ixdem une figure en L, ar zdat yerna, mačči di le temps, dans le futur, ad uɣaleɣ ttcacafeɣ. Yerna ad k-rebḥeɣ, ad d-ixdem une figure en L. D tin i d la science. Tura ddmeɣ astilu-agi, ad tmuqleḍ ɣer Galilée. Amek i ixeddem astilu-agi, serrḥeɣ ad yeɣli. Lejdud isterriḥen-as iɣelli. Iɣli di l'Italie, iɣli tmurt n Leqbayel, iɣli. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ iɣelli, tameddit iɣelli kif. Yettmuqul amek i iɣelli. Amek i iɣelli ustilu-agi ar lqaɛa. Ijuba-d, yenna-yas waqila astilu-agi yesɛa yiwet lḥaǧa, as-nsemmi taẓayt, la masse s trumit. Lqaɛa tesɛa lḥaǧa nniḍen isem-is taẓayt. Ma yiwen yesɛa taẓayt, wayeḍ yesɛa taẓayt, ttemjbaden. Netta taẓayt-agi qqaren-as la masse, am ijenniwen-agi. Einstein yemmut ur yeẓri ara d acu-tt. Yesnulfa-d E égale mc carré, ur yessin ara d acu-tt la masse. Taẓayt-ines isemma d ijenniwen. I mi teddmeɣ astilu-agi, ad serrḥeɣ, ad d-tawiḍ Galilée neɣ par la suite Newton, i yi-d-yini gid gid acḥal ara yeddu asmi ara yaweḍ ɣer lqaɛa. Tagi d tamusni, nǧuwa-tt-id, ur neẓri d acu-t Rebbi, ur neẓri d acu-t ijenniwen, ur neẓri d acu-tt taẓayt, mi nulfa-d, nefhem-as, neẓra melmi yaweḍ lqaɛa, nesnulfa-d lɛilm, qqaren-as la gravitation. S la gravitation i nxeddem tiqenṭyar, nxeddem lbaṭimat, nruḥ almi d aggur nuɣal-d. Ur neẓri ara d acu-tt taẓayt. On connaît même pas ce que c'est que la masse, on est allé jusqu'à la Lune, on est revenu. On a un pouvoir de prédiction, d tin i d tamusni. Mais ur neẓri wara d acu i yeffren deffir, mazal, ar din i tteddu. Ilaq ad nẓer akk d acu i yeffren deffir. Wagi d Feynman pour expliquer ce que c'est que la science. Feynman-agi amek i s-yenna, yenna-yas ar ass-a, aql-aɣ, ihḍer-itt-id imar-nni en 1985, aql-aɣ ass-agi lɛam 2017, ar ass-a mazal ur neẓri même pas, ur neẓri ara acḥal les règles du jeu i yellan. Xaṭer ad ddmeɣ aɛawdiw ad xedmeɣ une figure en L, win ad yeddem la tour ad iruḥ kan akka d azdaw. Wayeḍ ad yeddem aderwic ad yettwet akkagi d idis. Aṭas les règles i yellan, ur tent-neẓri wara acḥal. Tfehmeḍ? Icɛel? Ih. Ar tura nettmuqul ad nissin akk les règles du jeu, l'univers-agi anda nettɛaci. Nettɛaci deg-s, ilaq ad ten-nissin irkel. Tura kan ad nissin akk les règles du jeu-agi. Ad nissin akk tixidas n lɛeb-agi n ddunit. I nettekki nettmuqul deg-sent akka. Ḍerrunt, nefhem-itent akk ar zdat. Yezmer nettḍamaɛ, atan tura di leǧnas n berra, ala ḥala d-yaweḍ ar dagi. Leǧnas n berra tura lɣaci, ilmeẓyen, mu heddreɣ, sɣareɣ di tesdawit, sɣareɣ-ten, ttamalen akk ad ɛicen kter n 100 sna. Deg wasmi tekfa lgirra tis snat tameqqrant ar ass-a, zegden di leɛmur-nsen s yiman-nsen kter n 30 sna. La génération n tura, ad siwḍen lqern, ad ttalin ad ttḥewwisen deg idurar. Zemren ad ɛicen aṭas. Ɛicen aṭas, ttamalen ad d-yaweḍ wass. En 2042 neɣ 2048, ad nissin akk les règles du jeu, l'univers-agi. I ma nissin akk les règles du jeu, ijenniwen-agi daɣen ad d-kecfen iman-nsen. Ad ɣ-d-inin d acu-ten. Balak ilaq ad nettekki di lɛeb-agi daɣen. Ad nẓer ansi d-nekka, sani netteddu. Nezmer Ulac, y a pas de limite à la connaissance. Lukan ad teqqimeḍ weḥd-k, ad tsuḍ lqahwa neɣ ad tsuḍ latay weḥd-k, kan ad tettxemmimeḍ, ad tmuqleḍ s itran, ad tmuqleḍ s igenwan, ad tmuqleḍ d acu n leḥwayeǧ i isehlen akk ad tafeḍ ur tefhimeḍ ara, ad tiniḍ tigad deg i zemreɣ ad tent-fehmeɣ, lukan mɛawen ad uɣaleɣ ad tent-issineɣ, ma ssneɣ-tent, aṭas n tewwura ad d-ildin. Tura bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ ayen nessen akk tura, akk ayen nessen akk leǧnas, ayen nessen akk ccella neɣ bnadem-agi, neqqar akkagi, imdanen i yellan i yettɛicin ɣef uẓru-agi, lqaɛa, n wakal-agi, ur yewwiḍ ara 4% n wayen i ilaq ad nessen. Ur neẓri ara akk ansi d, aṭas, aṭas n mazal ad teddu ar zdat, aṭas neḍmeɛ tewwura ad d-ildin ar zdat. Alors, le professeur Feynman-agi, yenna-yas, yezmer nettḍamaɛ ad d-yaweḍ wass ad nissin kullec. Bdiɣ-tt-id seg-li, nniɣ-awen-d, mi nesteqsa s wacu yettwaxdam umḍiq-agi nettɛaci akkagi, nufa-t yettwaxdam s la matière, ur neẓri ara d acu-tt la matière, ur neẓri ula d taẓayt d acu-tt. Qqaren-as la masse, ur neẓri ara d acu-tt. Armi d tikkelt-agi, di CERN, anda i xeddmeɣ akkagi, en 2012, 2013, i d-nufa d acu-tt taẓayt, ad wen-tt-id-sfehmeɣ deqqal, ad tuɣalem ad tkemzem iqerray-nwen, ad s-tinim ula d nekk cukkeɣ ssneɣ-tt. Yerna tessnem-tt akk. Xaṭer kul ass fell-as i theddrem. Tekka-d seg ulac, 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 ur nhedder ɣef ulac, dɣa lweqt-agi di Lezzayer d ulac akk. Hedreɣ-awen-d seg-li ɣef useḥmu. Mi d-nesnulfa ameslay, nedda, nedda, nuɣal nettɛici ensemble, en société, par nécessité, pour se défendre, pour bien vivre. On a su économiser de la nourriture, on a su se défendre, on a su gagner du temps. Nuɣal nesɛa lweqt, nhedder, nesnulfa-d lfelsafa, nesseqsay, nesnulfa-d lɛafya, si lɛafya i nefhem belli ma sseḥmaɣ lḥaǧa, ad d-tefk ayen yellan zdaxel-is, ad d-tekcef ayen yellan zdaxel-is. Ad sseḥmuɣ uzzal, uzzal ad yuɣal ad yettazzal, ma rniɣ-as lḥama, ad yuɣal ad yeffeɣ d tibeɛɛuyin timecṭaḥ. C'est un gaz ad yettafi, ẓriɣ belli un petit atome. Tella lḥaǧa d tamecṭiṭuḥt, zemreɣ ad xedmeɣ akk ayen yellan nniḍen. Tella une particule élémentaire à partir de laquelle on peut faire tout l'univers. Et la particule élémentaire, tabeɛɛut-nni tamecṭiṭuḥt, wigad ixeddmen la science tura, cukken d yiwet kan i yellan. Nnan-as lukan yella d ṣṣeḥ yella Rebbi, ad t-neǧɛel yella, de n'importe quelle religion, llan irebbiten, ur ttruẓun ara iqerray-nsen ad xedmen l'univers s 1400 tɛeqqayin mxallafent irkel. Ad xedmen de la manière la plus simple possible. Tella yiwet tbeɛɛut tamecṭuḥt, nexdem akk deg-s, ilaq ad tt-id-naf. Alors akken ad tt-id-tafeḍ, nfaq-as belli d lḥemwan, ma tesseḥmaḍ, ad tettwaliḍ deg tella lḥaǧa compliquée, deg tesseḥmuḍ, deg tefruri, tettak-d tibeɛɛuyin timecṭaḥ tella zdaxel. Tura nniɣ-awen-d ad sseḥmuɣ uzzal, ad d-yefk, ad yuɣal ad yettazzal. Mi yettazzal, ad yuɣal ad d-yefk lgaz. Ad ṭṭfeɣ l'atome n wuzzal-nni, un atome de fer, ad t-ṭṭfeɣ, bɣiɣ ad t-sseḥmuɣ. Ma sseḥmaɣ-t akkagi s tkirwant, ur zmireɣ ara, lɛafya-agi kan akkagi ur tezmir ara. Ad sseḥmuɣ s tafat. Ad xedmeɣ la loupe, ad wehhiɣ ar ɣur-s tafat, ad yeḥmu mliḥ l'atome n wuzzal-nni. Ad uɣaleɣ ad afeɣ l'atome n wuzzal-nni, ziɣ mačči d tabeɛɛut. Ad afeɣ d ddunit daɣen ula d netta. Ad afeɣ kra n tbeɛɛayin timecṭaḥ, qqaren-asent les électrons, dewwirent, ad afeɣ zdaxel yesɛa yiwen wul ẓẓay mliḥ, qqaren-as le noyau, ixessin s ar daxel, deg-s i yella kullec. 99% lqudra-ines akk anti d ar daxel, yeṭṭef yiwen umḍiq d amecṭiṭuḥ ar daxel akk. Nulfa-d dans un petit volume inférieur à 1 fermi, 10 puissance moins 15 mètres, acḥal i yellan ad ssineɣ, ilaq ad sseḥmuɣ da. Tura nniɣ-awen seg-lin, taẓayt ur tt-nessin ara, tella yiwet lḥaǧa nniḍen ad s-twehmem, wigad yeqqaren dagi di tseddawiyin, daɣen txedmem-tt akk, ar tura yiwen ur yeẓri d acu-tt. Asmi ad ddmeḍ l'électron, di l'atome-agi n wuzzal ad ddmeḍ l'électron yesdewwiren fell-as, d tabeɛɛut tamecṭuḥt, tesɛa taẓayt akka ciṭuḥ, mi taẓayt-ines meẓẓiyet mliḥ, tesɛa un petit temps. Tetteddu. Tikli-nni tetteddu akken tbeɛɛut-agi, tesɛa ɣef uɛrur-is, teddem lḥaǧa, neqqar-as la charge électrique, teddem fell-as tiliktrit tamecṭiṭuḥt. Ur neẓri ara d acu-tt. Mi tetteddu tettuɣal d trisiti, d tin umi neqqar trisiti, le courant électrique. Ma tettdewwir akkagi deg umeqyas, txeddem-d le champ magnétique, tesnulfa-d l'électromagnétisme, am ustilu-agi i iɣellin seg-li. Tedda, tedda, nxeddem yes tafat, nxeddem yes téléphone portable, nxeddem yes les ordinateurs, mais tura, ar tura, ulac amusnaw yellan di tmurt, f lqaɛa-agi nettɛaci akkagi, i yessnen d acu-tt la charge électrique. On sait pas ce que c'est que la charge électrique. On sait pas d'où il vient. Ur neẓri ara melmi d-yettwaxleq, melmi d-nnulfa, ayɣer i d-nnulfa. D acu-tt la relation entre taẓayt d la charge électrique? Ayɣer Einstein ixdem-d E égale mc carré, ad ddmeɣ taẓayt, ad tt-rreɣ d lqudra, et la charge électrique anida-tt? Ansi tt-id-ijbed, sani ara tt-yerr? Yemmut ur yeẓri wara. Ar ass-a mazal ur neẓri wara d acu-tt. C'est un grand mystère. Tma terra l'électricité statique, din kan ad kem-ɣerqen di les formules-nni Q1, Q2 sur R carré, ad truḥeḍ deg-sent, ad d-tuɣaleḍ ɣer deffir, akka, ad teqqimeḍ kan tettsuḍ lqahwa s leɛqel, ad s-tiniḍ: "Awa ccix, la charge électrique-nni d acu-tt, ilaq tura ad tt-id-, ad tt-id-tessufɣeḍ." Ma si lǧib-ik neɣ d areṭṭal neɣ... Ih, ar tura mazal ur neẓri ara, kan wen-d-sfehmeɣ belli aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i mazal ur neẓri ara. Tura asmi d-teffeɣ la charge électrique-agi, teffeɣ-d ar berra, nexdem-d les accès, nexdem-d trisiti, nezmer ad s-nefk lqudra, nezmer ad tt-nesseɛjel, ad s-nɛebbi aṭas n lqudra daxel la charge électrique-agi, par exemple, le proton, ad t-nceggeɛ ad iwet le noyau, ad iwet iɣes-nni ur d-nniɣ sdaxel, deg-s 99% lqudra, l'atome ar daxel. Nezmer ad t-nwet ad irreẓ. Dinna qqaren-as newweḍ déjà ar tfizikt atomique, newweḍ ar la bombe atomique déjà ar daxel. Ad wen-d-fkeɣ la différence, ad wen-d-fkeɣ lferq yellan gar la bombe atomique d lbumba normale. Akk ad d-ddmeɣ l'atome isehlen, akk ad ddmeɣ l'atome n l'hélium ar daxel yesɛa rebɛa, iɣes-ines ar daxel yesɛa rebɛa tɛeqqayin. Qqaren-asent les protons d les neutrons. Sin les protons, sin les neutrons. Ar daxel. Berra-s d warra-s n snat tebzizin sɛant trisiti, qqaren-asent les électrons. Les électrons, d tigad-nni i d lɛafya, d tigad-nni i d aseḥmu, d tigad-nni i d la bombe chimique normale. D tigad-nni i d réaction chimique normale. Lukan tura, akken ad tfehmem lferq yellan gar la bombe atomique, l'énergie nucléaire et l'énergie chimique, lukan ad m-d-iniɣ, ad s-d-kkseɣ, ad wen-d-iniɣ, ad s-d-kkseɣ un électron i l'atome d'hélium-agi. Ad s-nsemmi lqudra i ilaq akken ad s-d-kkseɣ électron, ad s-nsemmi 100 frak. Laqent-ak ad tselkeḍ 100 frak, 20 duru akken ad s-d-kkseḍ un électron i l'atome d'hélium-nni. Tura akken ad truḥeḍ ad s-d-kkseḍ un noyau zdaxel n yiɣes-nni-ines, akken zdaxel noyau akken ad s-d-kkseḍ un proton, laqent 20 millions de dinars. Il y a un facteur de 20 millions dans l'atome d'hélium entre arracher un électron et rentrer dans, zdaxel noyau, ad tfehmeḍ. C'est juste là, on vient de passer de la chimie d'une manière générale à la physique nucléaire, la physique sur laquelle je travaille. Akken ad nxelleṣ les 20 millions n lqudra akken ad kecmen ar daxel noyau, nexdem-d les accélérateurs nucléaires. Am agi wen-d-nniɣ, ad t-id-nawi ar tmurt n Leqbayel, ad ndawi yis, ad neqḍeɛ ugad-agi yeɣran akka, nxeddem ula nekkni, nesɛu des centres expérimentaux dagi. Mi nuda nekcem ar daxel, akken ad résumé à la science, après ad nuɣal ar la philosophie. Mi nekcem ar daxel noyau-nni, nuɣal nefhem-iten. Tazwara asmi d-xedmen la bombe atomique tamezwarut i sṭerḍqen Marikan di Japon akken ad tekfu lgirra tis snat, ur fhimen ara akk amek i tetteddu zdaxel. À peu près kan i tt-id-xedmen. Tura nezmer ad s-nexdem leḥsab, nḥetteb, nezmer ad nexdem des réacteurs nucléaires normaux. Nexdem réacteur nucléaire, nexdem électricité, nečɛel s lambat, nečɛel, mi s-yehwa, mi tehwa ad telḥu, mi tehwa ad tens. Fiḥel ma teṭṭerḍeq d lbumba. Asmi nekcem ar noyau, nefhem d acu-tt la physique nucléaire-agi, nettmuqul ar daxel n noyau, nufa aproton d neutron ttɣimin akken ar daxel, neɣ aproton d uproton ttɣimin akken ar daxel, ṭṭfen mliḥ mliḥ. Ayɣer i yi-d-tettqam 20 millions de dinars akken ad d-ssufɣeɣ un proton zdaxel, alors qu'un électron 100 frak kan ad t-id-ssufɣeɣ seg? Ayɣer? D taẓayt i yeẓẓay le proton, d lekdeb, kkseɣ-t-id akka weḥd-s, ufiɣ-t ur yeẓẓay ara. D trisiti i yesɛa, un neutron ur yesɛi ara trisiti, mačči d trisiti. Yesɛa lḥaǧa nniḍen. Xaṭer nniɣ-awen ttgen snat leḥwayeǧ ur nefhim ara. Ur nefhim ara d acu-tt taẓayt, ur nefhim ara d acu-tt trisiti. Ar ass-a. Tella lḥaǧa nniḍen, akken ad tt-fehmeɣ. 20 melyun-agi i ilaqen akken ad d-kkseɣ un proton ar daxel, neqqar-as ṣṣifa. Ur neẓri ara d acu-tt ar tura, neqqar-as la couleur. Le proton yesɛa ṣṣifa. Ṣṣifa-ines tesɛa, tetteffeɣ-d tlata, neqqar-as, yetteffeɣ-d d azegzaw, d azeggaɣ, neɣ d awraɣ. Ad s-nsemmi akkagi, akken. Neɣ d azegzaw am ṛṛbiɛ, red, green, blue. D win i d l'origine, la force nucléaire i yellan ar daxel, d lḥaǧa i d-yernan sufella ɣef tebzizin, ur neẓri ara akk d acu-tt. Les particules élémentaires, ad tesɛu une masse, ad tesɛu une charge électrique, ad tesɛu une couleur. Ces trois choses, on sait même pas ce que c'est. Mais pourtant, n'importe qui tura i ixeddmen la physique nucléaire, zeɛma ad yexdem un réacteur nucléaire, il peut faire tous les calculs. Avec la couleur et avec la charge électrique, il fait tous les calculs, tous les modèles théoriques, ur neẓri wara. Nniɣ-awen tamusni, akken ad txedmeḍ kra neɣ kra, ur ttraǧu ara ma tessneḍ kullec, ara txedmeḍ kra neɣ kra. Ayen tessneḍ kan, tzemreḍ ad txedmeḍ. Ad taliḍ ddruǧ, akken ad taliḍ d asawen. Ad taliḍ ddruǧ yiwet yiwet, akken ad taliḍ d asawen ar ssqef, ad tmuqleḍ ar tmurt d acu ara twaliḍ. Ur ttraǧu ara ma tewwḍeḍ ar ssqef ad tmuqleḍ. Mkul ma taliḍ yiwet, tzemreḍ ad tmuqleḍ ar deffir d acu ara twaliḍ. Tzemreḍ ad tekkseḍ iman-ik i uɣilif. Ula ad taliḍ 70, tzemreḍ ad taliḍ tlata, ad tmuqleḍ, c'est pas la peine, d ayen walaɣ kullec akk. La science est ainsi faite. Ayen kan tuliḍ, ayen kan tessneḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ, ad d-tawiḍ s lfayda i yiman-ik. Lfayda toujours deg yiman-ik ad tezwireḍ, ma ulac ur tesɛi ara akk, ulac ur tettsemmin ara akk lfayda. Ad d-tawiḍ lfayda i yiman-ik, ad s-nefɛen yes wiyaḍ. Alors, nkemmel tura, nkemmel ar daxel le noyau-agi, newweḍ almi d daxel. Asmi newweḍ ar daxel noyau-agi, nufa kra les noyaux, kra iɣessan, wagi mu qqaren la radioactivité naturelle, kra iɣessan ad t-terseḍ akkagi weḥd-s ad yerreẓ. Ad d-ddmeḍ un neutron ad t-terseḍ weḥd-s, ad terjuḍ, ad terjuḍ ad yerreẓ. Ayɣer yettruẓu weḥd-s? Mačči d taẓayt, mačči d la charge électrique, mačči d la couleur n llun-agi ur d-nniɣ i yesɛa zdaxel, yesɛa lḥaǧa nniḍen. Lḥaǧa nniḍen neqqar-as s trumit la faiblesse, il est faible. La faiblesse-agi, c'est quelque chose qui existe daɣen. Grâce à elle i tella ddunit lqaɛa-agi, la force faible i s-qqaren, nettat i yesselḥawen iṭij. Lukan ulac iṭij ur nettili wara. Alors, tella, ad d-ɛawdeɣ, ar tura llant rebɛa leḥwayeǧ ur neẓri ara d acu-tent. Taẓayt, la charge électrique, la couleur d la faiblesse. Ifzisen-agi netbeɛ-iten, netbeɛ-iten, nxeddem tikasrunin-agi useḥmu, neqqar-asent les accélérateurs nucléaires. Takasrunt taneggarut, le plus grand accélérateur i yellan tura, yesɛa 27 kilomètres, nexdem-it 100 mitra ddaw tmurt. Win iruḥen ar tmurt la Suisse, ad t-awiɣ ad d-iẓur ayen tagi. Nxeddem, nesseḥmaw la matière, tewweḍ lḥemwan-ines, am asmi tewweḍ 1 millionième de milliardième i yecabi lḥemwan, d lḥemwan i yellan asmi tebda ddunit, asmi d-yeffeɣ ifeṭṭiwej akk amezwaru, yeffeɣ-d kan, ḥseb-as 1 millionième de milliardième de seconde après, yesɛa cwiṭ lḥemwan aṭas deg-s, imaren i newweḍ lḥemwan-nni, neẓra, nleɛɛeb, on est en train de faire les mêmes règles du jeu ɣef lweqt-nni. On est en train de recréer, semḥet-awen ad tt-id-iniɣ s trumit, les mêmes conditions qu'avait notre univers 1 millionième de milliardième de seconde après la première étincelle du Big Bang. On est en train de revoir toutes les règles du jeu au départ, s'ils sont correctes ou pas. Tura, nufa-d, dagi heddreɣ-awen-d ɣef lɛam 2017, nufa-d llant rebɛa leḥwayeǧ ur tent-nessin ara, llant rebɛa tefzizin timecṭaḥ. Seg nniɣ-awen-d, Rebbi ad tafeḍ yiwet kan i d-yexdem, ur yettekter ara aqerru-s ad d-yexdem 14, ad d-awi amaṣut, ad s-iniɣ bnu axxam. Meqqar akk ad s-iniɣ bnu s uẓru, ad qebleɣ ad d-yawi iẓra mxalafen irkul. Ad s-iniɣ bnu axxam s lyajuṛ, ad iruḥ ad iḍleb lyajuṛ, ad d-yawi tiyajuṛin tizuranin tirqaqin, ẓriɣ amaṣut-nni yessexṣer ur yessin ara. Ad t-id-yawi kif kif akk tyajuṛin-ines. Akkenni, tura mazal nettnadi la particule la plus petite. Tura les particules i nessen i yellan, llant rebɛa, yiwet qqaren-as les quarks, yiwet qqaren-as l'électron, yiwet qqaren-as neutrino, yiwet, sin les quarks, l'électron d neutrino. S ugad-agi ad nexdem akk d ismawen kan, yeɛni, ɣur-wet ad tɛiwem kra lɛelm i yellan zdaxel, nezmer ad sen-nsemmi taɣaṭ, taɣaṭ, saylal, tulmut, akkagi. D ugad i tent-id-ufan i sent-isemman. Llant rebɛa teḥjurin ttwasmint akkagi, llant rebɛa leḥwayeǧ nettɛebbi-tent ɣef teḥjurin, imi tent-nesdukul, nxeddem-d ddunit-agi, tettban-d akk wayen yellan dagi. Donc on a quatre particules et quatre caractéristiques, nezmer ad nexdem akk ayen d-nettɛawan wallen-nneɣ. Nezmer ad nuɣal alma d ijenniwen iseglin, imi d-yenna Rebbi akk amek i tettwaxdam ddunit. Nitni yemla-yasen-d, mi yenna-yas ur ɣ-d-qqaren ara, nekkni ad nettnadi weḥd-nneɣ. Nitni leɛben kan ɣef le jeu d'échecs, nekkni ad nettmuqul, ad nẓer amek i iteddu le jeu d'échecs. Alma nessen-it akk. Tura, smeḥt-iyi. Ilaq ad naf akk les règles du jeu. Hedreɣ-awen-d seglin mi nettmuqul ijenniwen-agi, nekkni nḥerrec, nettmuqul kan les prédictions, nettmuqul kan amek ad nkacef ar zdat, ad nkacef, maca ad nkacef à 100% de probabilité. Ma serrḥeɣ-as i usettuli-agi ad yeɣli. Ẓriɣ ad yeɣli, ẓriɣ ajenniw yezmer akk ad ibeddel ṛṛay-is, ad s-yini ad yali. Ur yettali ara, dayen, yessuli. Sɛiɣ akk i izemren, on est coincé dans cet univers-là. Lukan les prédictions i neẓra ar tura, ayen i nezmer ad nkacef s leqraya i nesɛa ar tura, et pourtant leqraya-agi aṭas i nezmer ad nexdem-is, nfaq belli ddunit-agi i yella akkagi, nettwali kan 4% deg-s. Aql-aɣ nettɛummu deg yiwen umḍiq, qqaren-as la matière noire d l'énergie noire. 96% nettɛic zdaxel. Ur neẓri ara akk d acu-tt. Iqiḥ! Sɛiɣ 11 les doctorants i ixeddmen ɣur-i, mkul yiwen yenna-as amek ara tt-id-inadi. Mxalafen akk. Yerna balak yiwen deg-sen ur tt-id-yettaf, ẓriɣ. La matière noire, il y a des centaines, des centaines de théories par an sur comment expliquer l'énergie noire et la matière noire, des centaines de modèles, on ne sait pas encore ce que c'est. Tout le monde, akken kan wen-d-iniɣ, akk wayen i nettɛici, ayen i nettwali, lɛelm akk yellan, Nettwali kan deg-s 4%. 4%-nni nettwali akken, aḥric ameqqran deg-s ur neẓri ara d acu-t. Am taẓayt, la charge électrique, la couleur, d la faiblesse-agi wen-d-nniɣ. Ur neẓri ara akk d acu-t. Tfehmem-iyi-d? Tma aṭas n ṭṭmeɛ i yellan ar zdat, ad nissin aṭas n lecɣal. Tqeḍɛem-id lmi tura? Mais nniɣ-awen-d, mkul mi ara nissin lḥaǧa, s ukacef-nni nezmer akken nkacef, nezmer ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ-is. Nezmer ad nekkes tura les Allemands. Mi nefhem la physique nucléaire, zik nxeddem yes les bombes atomiques, neɣ nxeddem yes trisiti, tura ad ixdem un accélérateur, ad iruḥ ar daxel n cerveau, ad d-ikkes taɛeqqayt. Un cancer cérébral, cellule par cellule, l'intérieur, daxel ad d-iffeɣ en 1 minute et demie. Et pourtant, on ne sait même pas ce que c'est que la couleur de l'interaction forte. Et c'est quelque chose qui marche. L'année dernière, 2000 patients ont été soignés, dont trois Algériens, trois jeunes Algériens qui ont été introduits par une association imusnawen n tmurt n Leqbayel, i ten-yesɛeddan, wwḍen armi d Lalman, d iwan d-uɣalen-d. Balak ar zdat ad tt-nesɛu tmacint-nni dagi. Tura ma wen-d-nniɣ, ar zdat, aṭas, aṭas, xaṭer aṭas i yesɛan i yilmeẓyen, d telmeẓyin i yellan dagi, découragent akka cwiṭ, nnan-as ǧǧan-aɣ leǧnas s wacḥal. Uɣ ǧǧan deg iqiḥ, ur sɛiɣ d acu iseggasen akk. Tura i d-tesnulfu ddunit, tura ilaq ad neddu. Mačči ar deffir, am lḥeǧǧaǧ, ilaq ar zdat. Smeḥt-iyi. Ih, nestabaɛ amal-nneɣ. Tura lukan ad semleɣ lbaḍna i wagi. Atan ad ken-cqerweɣ, ad semleɣ lbaḍna i wagi. Ad ddmeɣ argaz-ihin akk i yeqqimen ar tewwurt d aneggaru, ad semleɣ lbaḍna i wagi. Ad s-iniɣ mel-as-tt i wa, mel-as-tt i wihin, mel-as, mkul yiwen ad tt-imel i wayeḍ, arma d aneggaru-ihin ad tt-id-yini. Ad tafeḍ tbeddel rebɛa iberdan uqbel ad tt-id-yini. Tfehmeḍ? Ɣef wannect-agi i k-nniɣ ilaq ad nili tout proche de la source, ilaq ad nsew aman d izedganen. Yerna nekkni ad s-nenǧer i tɛawint, atan aql-aɣ di tɛawinin, ad s-nenǧer i tɛawint-nni, ad naɛu aman-nni, ad nessefhem i wiyaḍ d acu-t. Mačči nniɣ-d wwin kan anamen-is. Ilaq ilmeẓyen-nneɣ d telmeẓyin-nneɣ ad xedmen di tmurt-agi, ɣas ffɣen tura di berra, wigad yellan di berra ad d-ɛawden, ad d-uɣalen ar dagi. Newweḍ-d almi d din. Tura xedmeɣ-d une parenthèse, yeɛni smeḥt-iyi ɣef lḥeǧǧaǧ-agi, d awal kan d-wwin wayeḍ, lḥeǧǧaǧ, yeɛni di lweqt-nsen kan, ur ẓriɣ ara amek i tt-id-nniɣ. Ad nuɣal tura, nniɣ-awen-d llant rebɛa n leḥwayeǧ, i rebɛa n leḥwayeǧ ur tent-neẓri wara. Taẓayt, la charge électrique, la couleur d la faiblesse. Tura ad nuɣal ar taẓayt, alamma d astilu-agi, nniɣ-awen-d nufa-tt-id di CERN, nufa-tt-id d acu taẓayt-agi, en 2013, nessefhem-itt-id, balak, xaṭer aseggas-agi, neɣ qabel, neɣ wayeḍ, de toute façon, d'ici 4 ans, ad d-fken le prix Nobel fell-as, daɣen, ad ttekkin les Algériens, ad nawi le prix Nobel alamma d tamurt-agi. Ad tekki ula ma yiwen uqbel ad nawi. Tura ur nettfehmeɣ d acu d taẓayt-nni, ad nuɣal arma d taẓayt-nni. Tura nuɣal, aṭas n leḥwayeǧ ur nefhim ara ɣur-neɣ, ur nettseglin, hedṛeɣ-awen-d akken ur nettfehmeɣ imusnawen yellan akk di ddunit-agi, ur fhimen ara. F annect-agi, lukan fhimen akk ddunit, ad nuɣal akk lḥeǧǧaǧ ad netbeɛ kan deffir, nruḥ dayen. Ih, ad ɣ-d-iṣaḥ lḥeqq neɣ ad ɣ-d-iṣaḥ, ass-a neɣ azekka. Matalan, ur neqqar-aɣ, aql-aɣ ilaq nekkni ad neddu ar zdat. Tamusni mazal, ad tt-id-naf, ad nuɣal ilaq ad as-neǧǧ isem, ad as-neǧǧ taqbaylit neɣ zdaxel. Ad tt-id-naf, ad s-nsemmi. Alors, ad wen-sfehmeɣ tura taẓayt-agi, ad ẓrem belli aṭas n lecɣal nettɛummu deg-sent, ur neẓri wara mazal. Nuɣal nniɣ-awen-d, win i d-iṛebbi-ten, neɣ Ṛebbi, neɣ lbid, yefka-d, ad s-nini yefka-d deg yiwen umḍiq, ad s-nsemmi d idrimen kan, puisque la crise tura, ad s-nini yefka-d 100 000 d idrimen, yefka-tent-id deg yiwen umḍiq, iqiḥ, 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 ur yelli din. Ulac l'espace, ulac lisaɛ-agi yellan gar-i zdat-k, ad s-nsemmi l'espace-agi lisaɛ. Semmiɣ-as aẓeṭṭa n tissist, tfehmeḍ? Ulac-it, ulac lisaɛ, lweqt mazal ur yebdi ara. Fkant-d kan 100 000 qqiment dinna, tfehmeḍ? Wagi, amek i nefhem ddunit tura, amek i tebda yakk? Ɣas dɣa i d-seqsim a Lmaǧid, as-id-kkant 100 000, ur ẓriɣ ara, maɛlic. Yax akka. Ad sent-nsemmi 100 000-nni xelqent-d ar din. Yeɛni llant les théories fell-as, mazal kan u laboratoire n tisf. I 100 000-nni, wissen anwa daɣen ajenniw ur neẓri ara amek. Yeddem 96 000 deg-sent, si 100 000-nni, yeddem 96 000, yexdem-itent d la matière noire, yeffer-itent. D la matière noire, d l'énergie noire. Mazal ur neẓri ara d acu-tent. yeffer-itent. Qqiment-d kan 4000. Di 4000-nni yeddem cwiṭṭeḥ. Iɛedda ixdem-d aẓeṭṭa n tissist. Ixdem-d aẓeṭṭa n tissist, d amectiṭuḥ akka. Deg yiwen umḍiq d amectiṭuḥ. Winna neqqar-as l'espace. Ixdem-it-id d amectiṭuḥ. Qqiment, yeddem cwiṭ di 4000-nni, ad sen-yeddem 1000, ixdem-d aẓeṭṭa n tissist-agi, tfehmeḍ? Ixdem-it-id akken lɛali, ur nessefham, ixdem-it-id akken lɛali. 96000-nni i yettwajebden akken, uɣalent d ayennat, d nnefs, d acuffu ttcuffunt, tfehmeḍ? Ttcuffunt aẓeṭṭa n tissist-nni. Mazal qqiment 3000. 3000-nni d-yeqqimen akken, ḥseb, 500000. 96000 d acuffu, ɣa neqqar-as la matière noire, mazal ur tt-id-nufi ara d acu-tt. 1000 d aẓeṭṭa n tissist, qqiment-d 3000. 3000-nni xedmen-d la matière-agi tt-nessen akka, acu yettwaxdam, mi yettwaxdam yitran, les galaxies, les amas, akk tafat, akk 3000-nni kan t-id-ixdem. Tin akken nessen. Acu kan ad t-id-xedmeɣ ɣer dagi, ṭṭef-iyi-d wagi akka. Akka. Wagi yella ulac-it akk, l'espace ulac-it akk. Ddunit-agi akk i twalam, itran akk deg yiwen umḍiq d amectiṭuḥ, ulac akk la distance akk. Alors, la matière noire-nni tebda tettcuffu. Icuf. Nekni, sur la surface-agi nella, tella 3000-nni yettwaxdam akken nekni, aql-aɣ dagi. Simal yettcuffu, simal nettemyebɛad, les galaxies yiwet da, yiwet da. Ad s-rnuɣ acuffu, tagi ad yebɛed, amḍiq-agi ad yebɛed. Nekni dagi kan nettili, nettcuffu. Yennulfa-d l'espace, yennulfa-d wayen i ɣ-iferqen. Tfehmeḍ? Ar daxel, simal ttcuffuɣ, simal ar daxel yettzad. Ar daxel-nni yuɣal d le passé, c'est du passé. Ar daxel ur nesɛi ara, ur nezmir ara nuɣal ɣur-s. Ar dihin ulac-it, mazal akk ur d-yennulfa wara. Nekni aql-aɣ dagi kan nettɛummu. Wagi d l'univers-nneɣ, tfehmeḍ? Wagi qqaren-as l'espace, d aẓeṭṭa n tissist. Aẓeṭṭa n tissist-agi tettqam kan 10% n wannect n 100000 i d-nulfan timezwura. Tennam-d i uẓeṭṭa n tissist-agi tura, est-ce que d ṣṣeḥ yella? Yella. En 2015, xedmen yiwet l'expérience qqaren-as LIGO di les États-Unis, walan sin n trous noirs ttemyeɛwajen, ttemmuṛ gar-asen, sḍeyqen akka cwiṭ l'espace-agi, sḍeyqen wagi. Faqen-as iḍeq, dewwel-d, aẓeṭṭa n tissist-nni yella. Zik, ma tekker ṣṣbeḥ zik, aẓeṭṭa n tissist ur tettɛawad ara d zedgan. Ma ḥaca ma yeɣli deg-s yizi. Ma yuli-t akka cwiṭ uɣebbar yumes, ad yettergigi, ad tuɣal ad twaliḍ. Wagi, les trous noirs, mi msdewwaren, ils l'ont déformé, ils ont mesuré la déformation de l'espace. Donc l'espace existe comme une entité, tfehmeḍ? Et nniɣ-awen-d ar daxel d le passé. Tagi mi lweqt almajdi mi yebda. Lweqt ṣafi yebda asmi nettcuffu. I yebda lweqt ad tedder zdat. Lweqt ulac. Ur sɛiḍ mu yeṣleḥ. Il n'existe pas. C'est pas quelque chose qu'on peut mesurer am l'espace nesseɛwaj-it. L'espace zemreɣ ad s-ɛewjeɣ. Lweqt ur zmireɣ ara ad t-id-kkseɣ akken ad s-ɛewjeɣ. Lweqt d lḥala n l'espace. Lukan truḥeḍ tura ɣer lebḥer, ad tesɛuḍ lmujat. Lmujat qqaren-asent les vagues s trumit, neɣ ad tent-nsemmi les ondes, une onde dans l'eau. Ad tesɛuḍ aman ulin knan. Asmi ad d-knun waman-nni dagi, ad tesɛuḍ ɣef yidis-is aman ulin knan. Aman ur tteddun ara akkagi, tteddun kan akka, ttalin kennun. Ḥaca ma d ayen, la profondeur mačči kif kif. Win qqaren-as la propagation d'une onde. Fehmeḍ, qqaren-as une onde. Aman llan, c'est une matière, mais une onde, ça n'existe pas, c'est l'état de la matière. Fehmeḍ-iyi? D lḥala, la matière mu qqaren une onde. Kif kif, lweqt, c'est l'état de l'espace. Wagi d l'espace. Bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer deffir. Ar ilindi, ad s-neqseɣ cwiṭ n nnefs. Ad yuɣal s ilindi. Ad t-rreɣ akken d-illa, atan yuɣal ar deffir. Wagi yettuɣal ɣer le passé. Ar zdat ttcuffuɣ. Ad yali ar zdat. Tura kul nḥeṣṣel deg yiwet, acuɣer ur nezmir ad nuɣal ar deffir di lweqt, neɣ ad naẓel ar zdat? Nḥeṣṣel deg yiwet lḥaǧa. Win tamezwarut-nni, 96000 d 100000-nni, d nnefs, d amutur i yettcuffun, tfehmeḍ? Tura nfaq amutur-nni yettcuffu. Les galaxies ttemsebɛadent. Ur nezmir ad t-nessens. Lukan nesteqsa amutur-nni, nezmer ad nuɣal ar deffir. Nuɣal s ilindi, nuɣal alma asmi ɣ-kellxen Waɛraben. D tamɛayt kan i d-iwa, ɣas llan Waɛraben di rreḥba-agi, maɛlic. C'est une blague, yeɛni, yesɛa le droit. Ah, wi ixedmen winna. Ata. Smeḥ-iyi, ɛeṭṭleɣ-k, kečč s ufus-inek, neɣ? Ad teqribeḍ kan ar zdat, uɣal cwiṭ ar deffir. Tura, ayɣer ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir, globalement, ayɣer ur nettuɣal ara akk ar deffir? Nniɣ-awen-d seg-lin 100 000-nni timezwura, 96 000 ttcuffunt. Ur nesɛi ara les moyens amek ad nuɣal ar deffir. Tura, llan wigad yettnadin akken ad rren lweqt ar deffir, mačči akk l'univers akk ad t-rren ar deffir. La, llan wigad i ixeddmen di certaines universités, di Genève, di Quantique, neɣ di Lausanne, neɣ di MIT, ttnadin ad t-demmren d ademmer. Waɛad wagi, futur. Ad t-demmreɣ akka s uḍad-iw, wigad yettɛicin di Lausanne. Wigad yettɛicin, par exemple, le système solaire, neɣ sur la planète Terre, nuɣal 10 000 n snin, 15 000. Pour une seule particule élémentaire, c'est possible. Mais malheureusement, ur nezmir ad tt-nexdem, mais fi système compliqué, mazal ur nessaweḍ ara. Ur d-ḥkuɣ i tmacahut, par exemple. Win i txedmeḍ, ad s-iniɣ i win, sin iḍudan, cwiṭ n sskeṛ. Ad yebdu cwiṭ n sskeṛ. Gar sin iḍudan. D tiɛeqqayin n sskeṛ i yellan zdaxel. Ad s-nini ǧeɛlent llant 100 tɛeqqayin n sskeṛ zdaxel. Tsellem-iyi-d, neɣ ala? Ad uɣaleɣ s amikru. Ɛni rǧiz-it-id kra n waydi? Ruḥ. Wagi, smeḥ. Ur iban d acu-t. Akken ad ɣ-d-tebɛen wigad yellan di tmurt n berra. Neɣ wigad yesbeɛden, maɛlic, ulac uɣilif. Yerna teqwiḍ, ça va. Nniɣ-awen lukan ad ddmeɣ sskeṛ. Ad muqleɣ deg iḍudan-iw llan iɛeqqayen n sskeṛ. Ass-nni llan 100 iɛeqqayen n sskeṛ. Sɛan iṭṭa, ttwaxdamen akkenni. Ma ur ḥerkeɣ ara akk, ur sɛiɣ deg ḥerken, lukan ad ḥebseɣ win ittcuffun akka, xaṭer ɣas ma ur ḥerkeɣ ara nekk, win ittcuffun ddabex-agi ittcuffu-t. Yettsemma iɛeqqayen-nni daɣ ittcuffu l'espace-nsen zdaxel, ula d nni ḥerken. Itteddu lweqt-agi umi teqqarem lweqt ar zdat, ɣas ulac-it, tfehmeḍ? Lukan ur ittcuffu ara ddabex-agi, ṭṭfeɣ iɛeqqayen, ṭṭfeɣ-ten akka, ur ttḥerriken ara. Ulac lweqt ɣur-sen. Ad s-neḥseb ulac lweqt, ad s-neḥseb acuffu-agi, ad t-neḥbes-it. Lukan ad serseɣ iɛeqqayen-nni ɣef ṭṭabla. Dagi d le passé n iɛeqqayen-nni, dihin deg imi wwḍen ɣer ṭṭabla d le futur-nsen, tfehmeḍ? C'est un jeu d'enfant akken ad uɣaleɣ ɣer le passé-nsen, ad ten-id-ddmeɣ, ad ten-rreɣ gar iḍudan-iw akken i llan akken. Ad uɣalen akken i llan akken, uɣalen d ilmeẓyen, lḥala-nsen d tilemẓit ar deffir. Neɣ ala? Mi lukan ad ssiɣ ad xedmeɣ akken ad d-afeɣ belli ma ddmeɣ-d kan 100 iɛeqqayen i yewɛer lḥal mliḥ ad ten-rreɣ exactement akken llan. Yiwen yiwen ad yemxalaf, ad afeɣ le nombre d'états possibles ara yilin annect, annect, annect ilit. Win qqaren-as le deuxième principe la thermodynamique. Deuxième principe la thermodynamique, nnek ma tella lḥaǧa tettwaxdam s waṭas n leḥwayeǧ, akken tebɣuḍ tsamiḍ-tt, ma tḥerkeḍ kan akka cwiṭṭaḥ, ḥbes. Ma terniḍ-as kan aḍar-k, as-ternuḍ aḥerki kan ad d-tuɣaleḍ ar deffir, ad teddu kan ar zdat. Le désordre ne fait qu'augmenter. Tfehmeḍ-iyi? Am akka yid-wen. Dagi Lhiba, akka tama-s n smi 60 yid-wen, lukan ddmeɣ kan tameṭṭut-ihin ad tt-ḥerkeɣ ar dihin, ad wen-iniɣ rret-tt-id akken tella, ad teɛwej akk, wahen ad yekker, wahen ad yaẓ, wahen ad inejbad, wahen ad d-afeɣ waḥed 75 000 les états ara tɛeddim, ur ttafeɣ ara l'état-nni kan amezwaru, l'état-nni amenzu ansi tɛedda akken. Donc le deuxième principe de la thermodynamique i k-yennan, puisque le problème a un corps, quand je veux l'inverser, c'est très compliqué, yettuɣal daɣen, ur nezmir ara ad ninverser le temps ɣef lḥaǧa i yellan plus qu'élémentaire, ilaq une particule élémentaire. Mazal ur newwiḍ ara ɣer din ar ɣur-s. Wagi nekk ad wen-tt-sfehmeɣ, tfehmem tura l'espace-agi. Tfehmem d acu-t l'espace, d acu-t lweqt. Lweqt, c'est l'état de l'espace. L'espace, c'est quelque chose qui existe. Yaxi kan nemsefham. Tura ad d-uɣaleɣ, bɣiɣ ad wen-sfehmeɣ taẓayt d acu-tt. Taẓayt, lukan ad d-ddmeɣ tura, ad uɣaleɣ arma d acu-ken. Lukan ad ddmeɣ cwiṭ l'espace, cwiṭ tagi uẓeṭṭa n tissist, neɣ n yemma jida, amek i s-teqqarem i Buzeggan i La Réunion? Tissist. Ad ddmeɣ cwiṭ uẓeṭṭa n tissist ar daxel, ad xedmeɣ kan, ur sɛiɣ deg yellan zdaxel, ad semmiɣ le vide, d ulac. D ilem. Ilem-nni yella axaṭer semmaɣ-as. L'espace-agi yella, lisaɛ-agi yella. Zdaxel lisaɛ, ur sɛiɣ d acu yella, qqareɣ-as ilem, yella lisaɛ d ilem. Tura lukan ad d-awiɣ deg ilem-nni tura di la mécanique quantique, yezmer ad yeḍru kra neɣ kra yebɣun yeḍru zdaxel, mi ilaq ur seɛɛuɣ ara lweqt, ur d-yettnulfu ara, ur ttbeddil ara l'espace-agi d'une manière que je puisse le réaliser. Je puisse deviner neɣ voir, mesurer qu'elle a changé. Tfehmem-iyi? Lukan ad d-awiɣ tura deg yilem-agi, ddmeɣ-d lḥaǧa, cwiṭ lqeḍra, un peu d'énergie, wwiɣ-t ar daxel n yilem-nni. Ilem-nni ad idispar, ad yuɣal mačči d ilem, tella lḥaǧa zdaxel. Yettsemma lqeḍra-nni d-wwiɣ akken teẓra ilem, ilem-nni nsemma-yas yella, yeẓra lqeḍra-nni. Timeẓriwt-nni ttemyeẓran akken, am ihi ma ẓriɣ argaz-ihin, d tafat i iruḥen almi d ɣur-s, tewwet-it, ur tɛedda ara deg-s, yerra-tt-id, axaṭer ur tesɛi ara lqeḍra ad tɛeddi deg-s, terra-tt-id, tewweḍ, tekcem di tiṭ-iw ar daxel, l'iris, wɛiɣ-t. Yettsemma nbeddel cwiṭ lqeḍra, truḥ. Ihi, lqeḍra-nni ara awiɣ, ara tt-kecmeɣ ɣer daxel n yilem, twala ilem, ilem-nni yuɣal mačči d ilem, msefhamen, mbaddalen kra neɣ kra. Ambaddal-nni ttembaddalen akken, qqaren-as le boson de Higgs, tafzist qqaren-as le boson de Higgs. Nufa-tt-id di le CERN, nessufeɣ-itt-id le boson de Higgs-agi, nwala-tt. Yettsemma, neẓra ilem yella, neẓra d acu-t ilem, neẓra d acu-tt lqeḍra, neẓra lqeḍra asmi ara tekcem s ilem, d acu as-tini, d acu as-d-yini. Ɣef wannect-agi i tella taẓayt. Syin i d-tekka taẓayt. Taẓayt, asmi ara tkecmeḍ s ilem, yeẓra telliḍ zdaxel. Maintenant, on commence juste à comprendre les choses. Ça fait même pas 25% des choses i nefhem. Tfehmem-iyi? Sya ar zdat tura, ad nefhem la charge électrique d acu-tt. Balak, balak, ma nefhem la matière noire, nefhem la charge électrique, nezmer l'espace-agi wen-d-nniɣ akkagi, ad t-nesdéformer nekkni. Nezmer ad nuɣal ar deffir di lweqt, nezmer, llan imeḍqan beɛden mliḥ, ad s-tiniḍ ad tedduɣ ma hwa-yas am tafat, laqent-iyi 10 snin akken ad awḍeɣ. Nezmer ad neddu am tafat. Mais nezmer ad s-naf lɛefsa nniḍen, s-nini ula ad ruḥeɣ ɣer din, ad sɛewjeɣ. Wagi dihin i yella, wagi dagi i lliɣ. Ma ad ruḥeɣ sya ɣer dihin, i ad dduɣ 100 sna, ad t-id-sɛewjeɣ akkagi, l'espace-agi i d-rreɣ, ur ttḥerrikeɣ ara akk din kan, belli lweqt-agi ma teqqarem akka lweqt ad awḍeɣ ɣer din. Aṭas n leḥwayeǧ i yezmer ad t-nexdem, imala txelḍeḍ tura, ar ass-a, ihedder-awen, yexleḍ, txelḍ tmusni, i zemreɣ ad xedmeɣ kra neɣ kra. Ad twaliḍ, ad k-d-xedmeɣ tura tamusni taweɛrant am la biologie d la chimie, ad k-d-xedmeɣ Doliprane, ad testeɛrfeḍ, ad k-id-fkeɣ, ad tesweḍ, ad k-yekkes uqraḥ uqerru, tfehmeḍ? Tinna, ɣas ur fhimeɣ ara aṭas n leḥwayeǧ, ur fhimeɣ même pas amek i teddu uqerruy-ik, neɣ amek i tetteddu yiwet la cellule kan akka zdaxel. Zemreɣ ad k-d-xedmeɣ Doliprane, ad k-yekkes uqraḥ uqerru, wala kan akka yiwet dderǧa, yiwet l'escalier mliɣ-ak-tt-id. Tella, lukan ad d-naf ar zdat lecɣal nniḍen, nezmer leḥwayeǧ, ils sont même pas dans le domaine de la fiction dans nos têtes aujourd'hui peuvent se réaliser. Il y a encore 10 ans en arrière, même pas 10 ans, il y a encore quelques semaines en arrière, beaucoup de gens fkan-as iɣallen i lweqt d acu-t, qu'est-ce que c'est que le temps, comment ça marche. On fait de la philosophie finalement sur quelque chose qui n'a même pas lieu d'exister. Peut-être ayen ur d-nniɣ akka tura, daɣen d ayen akk, c'est tout faux, puisque c'est juste un état des choses. Ihi, akken ad wen-ǧǧeɣ ad d-hedreɣ, mkul aṭas i d-hedreɣ. Le questionnement, smeḥt-iyi ad wen-t-id-iniɣ s trumit, le questionnement, c'est le questionnement lui-même, c'est le fondement de la science. Aseqsi s timmad-is, d win umi qqaren, d win i d abrid n tussna. Seqsit, seqsit iman-nwen qbel, seqsit wiyaḍ, temsefhamem, temsefhamet, tini d leqraya, ad neddu ar zdat. Ilaq kul yiwen, mkul ḥaǧa ara d-yas, ilaq ad s-tnadiḍ ansi d-tekka, ad s-tfehmeḍ, surtout di leqraya, surtout pour la science, dans les choses de la science. Bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ daɣen belli le message bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ tura, ce n'est jamais trop tard. On est à l'aube des sciences, on est à l'aube de la conscience humaine, on est à l'aube où on peut mélanger allègrement la philosophie et la physique et la métaphysique d'une manière complètement agréable et acceptable dans toutes les cultures. Ɣef akk wigad yettɛicen akk lqaɛa, necrek lḥaǧa-agi. Ur sɛiɣ deg wacu ɣifen, nezmer ad nger iman-nneɣ, ad nettekki di lecɣal-agi s wass-agi yelhan. Ad susmeɣ tura. Ṣaḥit. Tanemmirt. Yella yiwen umusnaw, ulama netta ur yessaweḍ ara akken ad yegmu di tussna-agi-nni. D acu yemmut, xaṭer yewwi-t umennuɣ. Qqaren-as Muḥend Uharun, yella yeɛreḍ ad d-yerr tafizikt nucléaire ar teqbaylit, ur yessaweḍ ara. Ass-agi, Mass Majid Butemmar, i yellan d amusnaw ameqqran di ddunit, yefka-yawen-d, neɣ yefka-yaɣ-d, am akken la tamsirt, une leçon, di tfizikt nucléaire yerna s teqbaylit. Tanemmirt. Mi ara d-nini tafizikt nucléaire d tussna timirant. C'est une science contemporaine, neɣ d tussna n lweqt-agi. Iqqar-ak yiwen umusnaw di ddunit, ma ur ttuɣ ara qqaren-as Socrate, yenna-yak, tamusni ur tezmir ara ad tili d tamusni almi d asmi ameksa akk aneggaru di taddart-ik, di tmurt-ik, tewweḍ-it. Tamusni n Mass Maǧid Butemmar d tamusni, xaṭer tewweḍ-aɣ-d. Wama tamusni n wigad-nni yettḍerrifen iman-nsen, rran kan iman-nsen d imusnawen, qqaren-as i wigad-inna d iɣyal, tinna mačči d tamusni. Tanemmirt. Ihi nessaweḍ-d uskasi. Yal yiwen deg-neɣ yezmer ad d-yefk asteqsi, d awufan ad yili d asteqsi. Akkenni netta ad d-yefk tiririt, ad neddu, ad nfares tagnit, ur nhedder ara d nekkni, ad d-yemmeslay d netta. Wa ad d-fken asteqsi, ruḥ, Mass aselmad n tegnizit, efk-aɣ-d asteqsi s teqbaylit. Imusnawen n ddunit irebḥen qqaren, l'esprit est comme un parachute. Il doit être ouvert pour qu'il puisse fonctionner correctement, akken iwata. En Algérie, les esprits de certains sont fermés. Ak qqaren, i wacu-tt tmusni, yal taɣawsa tella di Leqran. Tanemmirt. Ruḥ a Mass. Nruḥ di, Efk-aɣ-d asteqsi. Nekk di tmura irebḥen, ak qqaren l'esprit est comme un parachute. Ih. Akka, il doit être ouvert pour qu'il puisse fonctionner. En Algérie, les esprits, ils sont fermés. Acimi ils sont fermés? C'est ddin, la religion-agi islamique i ten-iɣelqen, fermé-ten. Donc les esprits, tmurt-nneɣ, ils sont bloqués. Ils peuvent pas fonctionner. Qqaren-ak, i wacu-tt tmusni? Illa tamusni tella di Leqran, i wacu ara nqelleb? I wacu ara nqelleb ɣef tmusni? Kulci yella di Leqran. Tura lecɣal-agi, semḥ-iyi, d afham ur fhimeɣ ara aseqsi-agi-inek, tura fehmeɣ-t, tura ad k-d-rreɣ awal. Ma ad d-rreɣ awal ɣef yisem-iw kan, mačči ɣef yisem n wiyaḍ. Nekk ɣef yisem-iw akken ad k-d-rreɣ awal, ansi d-tekka tiyita, tekka-d sɣur-i. Ma ldiɣ-asen abrid, ad s-nsemmi yella Rebbi. Ma bɣiɣ ad msefhameɣ akked Rebbi, ẓriɣ Rebbi ma yella, ma yemla-yi-t yiwen, d lekdeb. Rebbi, puisque c'est une chose à part. Ma ufiɣ-t-id weḥd-i deg uqerruy-iw, ttxemmimeɣ, ttxemmimeɣ, ufiɣ-d balak yella Rebbi, winna d ṣṣeḥ, yella Rebbi ar ɣur-i. Je peux pas te l'imposer. Ma tura ma teqqareḍ-iyi-d, qqaren-aɣ-d kullec yella di Leqran. Winna nekkni s-yeldin tawwurt. Nekkini ar ɣur-i, ma yella Rebbi. Les affaires de religion, la religion, c'est quelque chose de très, très important. Akken ad ǧǧeɣ yiwen ad d-ikcem gar-i d Rebbi. Ur ttaǧǧaɣ ara yiwen i d-yenna tẓalleḍ lǧamuɛa, neɣ i d-yenna txedmeḍ akka, neɣ kra, neɣ kra. Nekkni s-yeǧǧan abrid ikcem-d. Ad tkecmeḍ s axxam, nihni wwin-aɣ-tt-id nekkni tamurt n Leqbayel, azlu n lɛid, ad d-tawḍeḍ arma d azlu n lɛid-agi. Azlu n lɛid, ad k-inin, c'est sunna, c'est une obligation, c'est sacré. Ayɣer c'est sacré? C'est pas sacré. Ulac akk ayen yellan sacré. Ak-qqareɣ lweqt, c'est pas sacré, ulac-it. Ma ldiɣ-as nekk tawwurt i yiwen ad d-yaweḍ ad d-yini kullec yella di Leqran, umneɣ-t, d nekk i iḍelmen. Ad k-yini yella kullec Leqran, ddem Leqran-ik, ruḥ ɣer-it sebɛa n yiberdan. Ttɛawad-as deg yiḍ deg wass, mi testufaḍ, nekk ur stufaɣ ara, qqimeɣ yid-k ad t-ɣreɣ, mi testufaḍ ad nehder ɣef wayen nniḍen, ruḥ-d. Mulac qqim kan. Ruḥ a Mass. Sakin d keččini. Ssiweḍ-as asawaḍ. Azul, azul a professeur Majid. Walaɣ deg yiwet n les vidéos-inek ɣef tmussni, ɣef sani tuẓa tmussni akk deg wanda i txeddmem kunwi dɣa di le CERN, et cetera. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef lḥaǧa thedreḍ fell-as keččini, c'est les applications pratiques des nouvelles découvertes. Tusemma amek tezmer tmussni, imusnawen tura, bac ad sfaydin s-yes s lemɣawla, ama d tamejja, donc la médecine, ama d les domaines nniḍen. Kečč, amek twalaḍ la rapidité du profit des nouvelles découvertes par les populations ? Et est-ce que les populations les plus déshéritées peuvent en profiter au plus rapidement possible ? Ama deg wayen yeɛnan, xaṭer tura tamusni tekcem di kullec, deg waman, deg wayen meḥsub, deg wayen ttsuffrin lɣaci dans les régions les plus déshéritées de la Terre. En fait, in fine, c'est l'objectif de la science aussi, dans l'application dans les trucs humains, voilà. Tanemmirt, pratique. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, xaṭer aseqsi-agi d-testeqsaḍ akka igerrez mliḥ. Il est à l'origine la fondation i nebɣa ad tt-nexdem. Les retombées scientifiques, l'utilisation, akken ad nessexdem tamusni ara ɣ-d-yawin ayen ilhan i nekkni kan, tura kan, mebla ma ncawer wigad yezgan nnig-nneɣ, mebla ma neɛfes-iten daɣen, mebla ma nexdem, ma nesker wahwaḥu. D tin i d la raison de la fondation. Nezmer ad nexdem amek ara nɣer dagi, nezmer ad nexdem, llan les pays, tura ad k-d-awiɣ, ṭixer akk i la médecine, ass-nni tewɛer neɣ kra neɣ kra. Ad k-d-awiɣ kan ɣef l'économie, ula d l'économie d tussna. Ad k-d-awiɣ ɣef l'économie tura, ad d-tawiḍ le gouvernement algérien, ma semmi-as le gouvernement, ad k-d-yehder, ad k-yini, ad k-iḥseb ur tefhimeḍ ara, ma tbeddleḍ-d l'euro-inek, ur t-id-tbeddleḍ ara, ad k-yini tu es un traître, ma beddleɣ-d euro-inu d euro b 10 di la banque algérienne, neɣ d euro b 20 di berra. Anwa i d aɣyul, d nekk neɣ netta mu t-id-beddleɣ ara d euro b 20? Pourquoi pas, ayɣer ur tt-nqebbel ara? Tura yeshel ad tt-neqbel. Llan, sɛiɣ ameddakel-iw d acawi, ixeddem-itt tura. Il fait des échanges officiels. Le e-banking, internet, ixeddem-itt am les Africains. Efk-as din idrimen, ad k-ten-yefk dagi par chèque ar la poste, par virement, d euro b 20 neɣ d euro b 18 akken i xeddmen. Et c'est légal vis-à-vis du système algérien. C'est en utilisant les retombées immédiates de la science et de la science de l'informatique dans ce cas-là, et de l'information directe. On peut faire exactement la même chose en médecine. On peut faire dans n'importe quelle pharmacie de Kabylie, tesɛa un docteur en pharmacie zdaxel, on peut faire, on peut avoir des composés élémentaires pour faire des médicaments sophistiqués. On peut faire plein de choses sans vraiment casser tout le système. Le système se sentira, va évoluer dans ces petites choses-là, dans ces micro, les micro-choses vont devenir la norme. Non, le système va disparaître de lui-même. Donc en gros, c'est le fondement même du changement par la racine. D aleqqem i s-qqaren. Ad tleqqem taciṭa, taciṭa, ma twenneɛ tmurt. Tanemmirt. Ruḥ, efk-aɣ-d asteqsi. Ma ulac uɣilif, ilaq ad neɛreḍ ad d-nefk isteqsiyen, akken ad nsel merra i wayen i nessaram neɣ i ɣ-iceɣben. Azul, anṣuf, Mass Maǧid Butamer. Ad d-iniɣ nekki, tefreḥ teqbaylit i k-yesɛan, nefreḥ nekkni i k-yesɛan. Tanemmirt. Yenna-yas Dda Lmulud, yiwen ilemmed ar d yimɣur, wayeḍ ilemmed ar d yemmet. Donc tamussni ur tesɛi ara tilisa. Asteqsi amezwaru, ulamma lɛar bɣiɣ ad ɣiwleɣ. Asteqsi amezwaru, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, ma d agella tussna tessaweḍ ad tefhem sin n yijenniwen i fi d-thedreḍ akken zgelli i d-imekken Yillu, akken ad ɣ-d-tesselḥu, est-ce que nezmer ad d-nini belli ulac Yillu? Nezmer ad naweḍ azekka ad d-nini ulac Yillu, ur existe ara. D lḥaǧa kan yellan lexyal-nneɣ. Asteqsi win wayeḍ nniḍen, yeɛna keččini, personnel, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, le prix Nobel n igumma-inna, tfizikit, est-ce que win i t-yewwin, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, lukan ass-agi Maǧid Butemmer d aṛumi neɣ d uday neɣ d agnizi, izmer ad yawi le prix Nobel neɣ xaṭi? Win t-yewwin, est-ce que, asteqsi wis tlata d aneggaru, ad hedreɣ ɣef l'indépendance n la Kabylie, xaṭer sliɣ-ak anda d-tenniḍ lecɣal-agi, anda tban-d la position-inek. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ ɣef wacu d-tenniḍ, déjà thedreḍ-d ɣef, tefkiḍ-d amedya zgelli ɣef le centre de recherche, tagi d lḥaǧa lɛali. Est-ce que tesɛiḍ ahil neɣ lḥaǧa di lmux-ik ass-agi, si nezmer ad teddu tmurt n Leqbayel azekka tewwi timunent, tewwi l'indépendance weḥd-s? Tanemmirt. Tanemmirt. Tura ad nebdu ɣef taluft-agi n Yillu, d Rebbi yeɛni, amezwaru. Ma tettnadiḍ ad txedmeḍ tamusni, tettnadiḍ ad txedmeḍ la recherche, tegreḍ di lbal-ik, tettnadiḍ ma yella Rebbi neɣ ulac, terriḍ-t-id netta i d ccɣel. Tuɣaleḍ am igad yeqqaren Lqur'an deg yiḍ deg wass. Win yeqqar-as Ayt Mangellat, win yessendawen aman. Ur yettɣul ara akk d-yessaklu d iliɣi. Rebbi-agi tura, wigad yumnen anef-asen, wigad, mkul yiwen s wacu yumen, amek yetteddu ar zdat. C'est pas le sujet principal. Nniɣ-ak zgelli, c'est Rebbi, c'est une affaire entre chaque individu, c'est pas une affaire de société. Kun nehder la science, c'est bénéfique à tout le monde. Rebbi, c'est une chose, la religion, c'est une chose complètement individuelle. Donc, balak, un jour, c'est la religion ad tuɣal dans le domaine de la science. Balak un jour voisin, ur ttmettaten ara lɣaci, ad immet mi ɣ-yehwa. Moi, j'y crois, franchement, j'y crois. C'est une question de réversibilité. Pour moi, la mort, c'est une incapacité de réparer un organisme, c'est tout. Mais tuɣal-d, je peux pas le faire aujourd'hui, je peux pas le prouver, mais balak ɣelṭeɣ, balak ad d-yaweḍ wass, wigad i yettamnen ad d-inin waqila nettukellex, ur ẓriɣ amek. Mais c'est pas une affaire principale. La religion, Rebbi, c'est une affaire, ça concerne pas l'évolution de la société pour aller dans le bien et la paix. Donc, Rebbi, il ne faut pas l'avoir dans l'esprit quand on fait de la recherche scientifique. Ma xedmeɣ l'esprit akken ad seḥluɣ, ma xedmeɣ la recherche scientifique akken ad kkseɣ le cancer, ad yeḥlu bnadem ad yexdem, tout ce que j'ai dans l'esprit, ad yeḥlu, ad yexdem, ad yeffeɣ en bonne santé. Ur s-qqareɣ ad xedmeɣ la fi sabilillah, la fi sabilillah. Ttxedmeɣ akken ɣef umdan-nni kan. C'est pour ma propre satisfaction et la satisfaction du malade. Ayen nniḍen akk d asendu n waman. Ma nniɣ-as ad zluɣ lɛid akken ad yefreḥ Rebbi, meḥsub Rebbi-agi d aderwic ur yefriḥ ara, ur yefriḥ ara yettxed. I d winna. Wagi d aseqsi amezwaru i d-tefkiḍ ɣef la religion. Pour moi, la religion, elle est peut-être utile, elle n'est peut-être pas utile, mais c'est une affaire personnelle de chacun, et c'est complètement faux de faire quelque chose pour Rebbi, de faire quelque chose pour prouver qu'il existe neɣ qu'il n'existe pas. D asendu n waman, ur d-yettak ludi iliɣi. C'est un sujet stérile, complètement stérile pour la société. Win yebɣan, d'une manière personnelle, c'est complètement valable. Aseqsi nniḍen i d-tenniḍ ɣef le prix Nobel. Le prix Nobel, il faut savoir, c'est pas akken qqaren tu candidates pour le prix Nobel, neɣ tu fais ceci. C'est une reconnaissance des pairs. Yiwen ad ixeddem, d'ailleurs, il faut prouver que le travail effectué, c'est pour le bien de l'humanité. Donc, ma avec ses pairs, wigad i ixeddmen yid-s, steɛṛfen yes-s, wagi ayen d-ixdem, wagi tikkelt-agi yelha, sfaydin-d akk deg-s yemdanen, ad s-inin kečč atan tewwiḍ le prix Nobel. Ulac akk, ur ttmuqulen ara akk ma d aberkan, neɣ d azeggaɣ, neɣ d uday, neɣ d, surtout di la science. Ulac akk, le prix Nobel la paix, tella deg-s la politique, d ṣṣeḥ, tella deg-s la, c'est des situations géostratégiques, géopolitiques, et cetera, et cetera. Winna d ṣṣeḥ, akken ad ssensen times, ad s-fken le prix Nobel i wa, ad s-fken i wa, ad s-fken i wa. Fkan-t ula i Arafat, le plus grand terroriste, yemmut s letriyi, fkan-as le prix Nobel. S netta s wudayen, ils ont fait la guerre pendant toute leur vie, institué la guerre comme art de vivre, fkan-as le prix Nobel. C'est pas normal. Je suis contre le prix Nobel, isem-is, de la paix, le prix Nobel de la paix, talwit, isem-is l'Israélien, le président Shimon Peres d Yasser Arafat, akka. Ça rime à rien, ad sen-tefkeḍ le prix Nobel pour deux frères ennemis, deux cousins qui se battent toute leur vie. Kfan akk ddunit, ar taggara fkiɣ-as le prix Nobel puisqu'ils se sont serré la main di New York. Yezmer lḥal nɣan imusnawen. Neɣ lekter, wagi ur d-ḥsib ara kan. Donc, wigad-agi d ṣṣeḥ, le prix Nobel pour des situations politiques, anda tella la politique, de toute façon, yewɛer lḥal. Alors, tamusni n lehna d winat, pour le bien-être, surtout l'humain. Wagi d aseqsi wis sin ɣef le prix Nobel, wis tlata, ẓriɣ d acu d. Wis tlata d asteqsi dɣa n wanda yuɛer akken lḥal politique, ẓer kan amek ad s-d-rreɣ. D acu i t-id-yesɛa tura? Uzekka, tmurt n Leqbayel. D'abord, je suis pour l'indépendance de l'esprit des Kabyles. Irkul akk, ilaq ad nili indépendants, ilaq ara ɣ-ṭṭfen. Ilaq mkul aqbayli deg uxxam-is ad yesɛu l'indépendance d'esprit. Tebɣiḍ ad tẓalleḍ, ẓẓall i yiman-ik. Mačči memnuɛ ad s-tiniḍ i yemma-k ur ttṣalli ara, neɣ i baba-k ur ttṣalli ara. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ar lǧamuɛa, ad tẓalleḍ lǧamuɛa, ruḥ ẓẓall lǧamuɛa, mais ẓẓall-itt i yiman-ik. Ur ttcarik ara akk nekk yid-k akk. L'indépendance d'esprit, ça apporte tout. Donc l'indépendance, i ttwaliɣ l'indépendance d'esprit, ça va rayonner, ça va faire une indépendance plus grande. Il faut qu'on sente les gens qui nous entourent. Ur d-heddreɣ ara pour le reste de l'Algérie, le reste, neɣ le reste du pseudo-Maghreb, neɣ l'Afrique, il faut que les gens sentent qu'ils ont besoin de nous. I ddunit-agi akk. Kan d-hedreɣ ar zdat-a. Ttmuquleɣ ara, nmuqel ar zdat azekka, ad d-asen si Lalman, ad d-inin amek i ttxemmimen, ad nẓer amek i txeddmem dagi, ad aɣ-ɛanden. Ad d-ttemdemmaren ar tewwurt ad d-kecmen. Ar din i nebɣa ad netteddu. Ur d-iqqim ara umennuɣ s tqabact neɣ s winna. Ruḥ, efk-as asawaḍ i uqcic-nni. Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul fell-ak a Dda Maǧid. Nefreḥ aṭas mi k-nwala. Alors, tutlayeḍ-d isem-is ɣef wakud, tu as parlé de la notion du temps, que le temps n'est que la chose que nous percevons, j'arrive plus à parler. Percevons, non, percevons, voilà, le e-nni i yeckin. D ayen kan nettwali, d nekkni i s-igan tigawt. Tura ma nwexxer-d akkagi cwiṭuḥ ar deffir, ad nsekd akud igren di tallit-nneɣ, ayen mi neqqar le temps, en général, yella le temps nucléaire, ayen akkagi yeddan di ssaɛa, yella le temps de la tâche, l'accomplissement de la tâche, yella le temps de vie, de vie des choses, la durée de vie des choses. Ça déjà, nekkni bac kan ad nessiweḍ ad negzu ayen d-teqqareḍ, bac kan pour pouvoir accéder à ta conférence, au savoir que tu nous propages déjà, que tu nous transmets, hein, en disant propager, c'est transmettre. Déjà, lukan ad neḥṣu la notion-agi du temps, amek s-nefk udem, xas iger di tidet-nneɣ, amek yedda, déjà ad nẓer les différents temps. Tagi d tamezwarut, c'était pour l'ajouter ar umezwaru, ad d-awḍeɣ ar usteqsi, ur ttqelliq ara, ar dinna ad tetteddu. La deuxième des choses, ad t-id-iniɣ s trumit bac ad iserreḥ yiles, axaṭer d imkukra, tikukra, c'est pour ça i ttqewqiweɣ cwiṭuḥ akka. La deuxième réflexion, on parle souvent, à chaque conférence, on a le même problème, que ce soit en France ou ailleurs, di taddart, dagi anda ma nedda, nehder ɣef Rebbi. Nessekcam-d yal tikkelt ad nessekcem le faux sujet-agi-nni, bac kan nwexxer ɣef wanna. C'est tout simplement, je pense, c'est qu'un point de vue, c'est dû au manque de connaissance. D lqella n tmusni i ɣ-igan akka. Lukan nessin amek yedda ce qu'on appelle la cosmogonie, le monde engendré s trumit, neɣ la mythologie, lukan nessin ansi d-kkan yejduden-nneɣ di tallit fiyan tegga, ɛebden aṭelḥis, l'Atlas, di tallit fiyan tegga, ɛebden Tanit, neqqar ar Sabusa, neqqar Tanit. Si on avait toute cette connaissance et qu'on la transmettait à travers notre école, je pense qu'on se débarrassera de cette fausse question qui nous fait perdre beaucoup de temps. Tura ad d-fkeɣ asteqsi-inu d amecṭuḥ, bɣiɣ ad ẓreɣ sani i yessaweḍ usenfar-nni, walaɣ tayagi ɛeddan di les conférences-nni, ass-agi ur d-wwiḍ ara zik, iḍuy ubrid bac kan naweḍ ar dagi, ssaɛa d uzgen i d-nyeḥḥa. C'est anda i yessaweḍ usenfar, neɣ tikti usenfar-nni, l'idée du projet que t'avais exposé par rapport ar tezmalt. Ayen akken ay gen ccɣel n CERN bac kan ad itraiter le cancer. Tu avais parlé, c'était une belle idée, très séduisante, c'était en Suisse. J'aimerais bien que tu nous parles, sani tessaweḍ tekti-agi deg wallaɣ-ik, ma tekcem-d ar tidet, sani tessaweḍ. Tanemmirt-nwen, semmḥet-iyi ma ɛeṭṭiɣ fell-awen. Aseqsi-agi-inek, c'est très concret, aseqsi-inek yesɛa taẓayt-is. Ɣas tura nefhem d acu-tt taẓayt, yella. Nhedder ass n yumayen neɣ telt ayyam ma qeblen, ur ẓriɣ ara ma qeblen, ma teqbel lḥukuma neɣ ala, nehder deg Uweqqas, c'est pour la fondation et la création d'un centre de traitement des tumeurs cancéreuses, donc une installation d'un synchrotron à protons à ions légers en Algérie, donc en Kabylie, pour ce centre-là. Donc, il va se tenir dans le cadre d'un projet de la fondation. Donc, ça sera l'une des choses que la fondation doit gérer. Bien sûr, la fondation doit gérer beaucoup de choses, implémenter toutes les sciences, faciliter le mouvement des jeunes scientifiques kabyles. Donc on va faciliter, on va faire une petite fraction de la fondation, on va s'occuper peut-être d'apporter des premiers soins urgents, des aides nécessaires à certains gens, de certaines personnes de la région. Sinon, le mouvement, puisqu'on sera le brassage international des jeunes, c'est ce qui fait qu'ils auront une culture scientifique valable sur cette planète. Donc la fondation, ça sera Mačči akken ad nessufeɣ les jeunes, ma akken ad ten-nerwi akk di lqaɛa-agi, ad ffɣen akk, ad ffɣen, ad kecmen, yuɣal akken ad sen-teshel tuffɣa, ad sen-teshel ukcam ar dagi. C'est l'un des buts. Mais pour bien ancrer les choses ar dagi, akken ad s-nexdem annar ay yettuɣalen ar dagi, ad nexdem le cyclo-synchrotron-agi, le traitement des cancers, ça sera juste à côté. Donc là, on est en train de travailler. Il y a beaucoup de physiciens algériens et kabyles. Donc à ce propos, la fondation, on ne veut pas faire qu'une fondation de Kabylie pour la promotion de la science. On espère bien qu'il y aura au moins une autre fondation de l'Algérie. Il y aura peut-être une fondation de l'Oranie pour la promotion de la science, ou la fondation de l'Est, et cetera, qui seront interactives entre elles. Mais pour le moment, il y aura bien une fondation qui commencera par quelque chose de concret, donc par un institut de physique, des sciences appliquées en Algérie, qui aura des retombées immédiates. Ad uɣaleɣ ɣer useqsi amezwaru, les retombées immédiates ar dagi, pour la santé. Donc c'est quelque chose de concret. Les amis de la science, les amis de la Kabylie, les scientifiques de la planète, il y en a beaucoup, beaucoup qui sont là prêts pour aider, pour faire tomber des budgets internationaux pour l'aide à démarrer cette fondation en Algérie. Donc c'est du concret. Il y aura des ralentissements comme tous les projets qui se font partout di ddunit, mačči kan di l'Algérie, mais ça prend effet. Il y a des gens, il y a, ur ẓriɣ ma tessnem wigad ixeddmen internet, tessnem Dḥman At Ɛli. Mais atan iketteb-itt s tmaziɣt, iketteb les fondements, iketteb-itt s tmaziɣt, iketteb-itt s trumit neɣ s teglizit. Nettmeslay, ad nejmaɛ di mois de septembre-agi. Mois de septembre-agi ad ruḥeɣ ar Kanada, ad ruḥeɣ ar les États-Unis, ad ẓreɣ arraw n tmurt-nneɣ ay yettekkin di lecɣal-agi. Di Luṛupa ad dewreɣ akk fell-asen. La fondation ad tili dagi di Lezzayer, wigad ad tt-yesselḥawen d arraw n tmurt, wigad ad ilin di berra daɣ, ad necrek, ad nettekki akk yid-wen. Mais j'espère bien que c'est quelque chose de concret cette fois-ci. Acu ma teqbel daɣ ddula? Ma qeblen wigi nnig-neɣ? Mačči d tiyita ara ten-nwet, ad qeblen kan, ɛni. Tanemmirt. Ruḥ, efk ṣṣawt. Azul fell-awen. Bon, sɛiɣ sin yisteqsiyen. Amezwaru, qu'est-ce qui contient l'autre ? C'est la matière qui contient le vide ou bien c'est l'inverse ? D ayen yellan i yellan daxel n ulac, neɣ d ulac i yellan daxel n wayen yellan ? La deuxième question, amek armi d imi tessawḍem ad tefkem un pourcentage i wayen ur tessineḍ ara? Ur sliɣ ara taneggarut-agi akk. Amek, hein? Amek armi d imi i tessawḍem ad tefkem un pourcentage i wayen ur nessin ara? Par exemple, les 96 %. Amek i s-tefkem un pourcentage i wayen ur nessin ara? Ayen ur t-nessin, ur t-nessin ara. Tanemmirt. Tanemmirt. Wagi ad ak-d-ǧawbeɣ, ad ak-d-rreɣ ameslay ɣef tis snat-agi, umbeɛd ad nuɣal ar tayeḍ. Seg-lina ak-d ayen nessen, ayen nessen akk nezmer nettkacaf-is. Tfehmeḍ? Ur ssineɣ ara d acu-tt taẓayt, mi ẓriɣ melmi ara taweḍ tagi, ma serrḥeɣ-as ad taweḍ lqaɛa, tfehmeḍ? J'ai appris des règles, avec les règles, je peux faire des prédictions. Lukan ad ddmeɣ sin, wigad hna, ad ten-ddmeɣ leɛben ltinis. Tfehmeḍ? Leɛben ltinis, yiwen yesɛa la raquette, yiwen yesɛa la raquette, ad kkaten la balle-nni ad tɛeddi gar-asen. Ad ttmuquleɣ. Ad fehmeɣ akk les règles n tennis, ad fehmeɣ la vitesse la balle-nni, ad fehmeɣ amek i ttemyiwaten. Tfehmeḍ-iyi-d? Mi leɛben, je peux tout prédire maintenant. Je peux prédire la trajectoire de la balle, ad xedmen akka, ad xedmen akka. Tfehmeḍ? Ad ten-id-serseɣ akk. Ouais, j'ai pouvoir de prédiction yes-sen. Tura ad d-ddmeɣ sin nniḍen, nekk ur ẓriɣ ara belli wigad-ihin zemren ad sneffusen zdaxel n waman. Ar ten-greɣ ɣer daxel la piscine d tazedgant, ur tesɛi ara akk leḥyuḍ-is d lemriwat daxel. Ad leɛben ltinis. Aman ur ten-ttwaliɣ ara. Ad waliɣ kan sin leɛben ltinis. Ad sliɣ ad ten-id-kkreɣ s leqraya-nni ɣriɣ akken. Ad ttmuquleɣ ad afeɣ ɣelṭeɣ. La balle ur tettafeg ara akken i s-nniɣ akken. Wihin ur yettḥerrik ara akken i s-nniɣ akken. Pourtant les règles n tennis d winna kan. Yella kra neɣ kra ad nadiɣ, ad nadiɣ. D acu d-izaden, d acu, ama s-iniɣ, am akken wigad-ihin leɛben di kra neɣ kra, 96 % n wayen i leɛben akken ur twalaɣ ara d aman izdigen mliḥ. Akken i ten-id-neḥseb, akken i neẓra, ayen ur neẓra wara akka, neẓra-t yella, nella zdaxel-is i nella, tfehmeḍ-iyi? C'est ça qu'on a déduit les 96 %. Ma ulac-itent la matière noire-agi, ulac-itt, ça veut dire ayen i k-d-nniɣ akka yakk ar tura d lekdeb. Taqerɛet-agi tɣelli akkagi, yezmer lḥal kun ad tt-kettireɣ akka. D'ailleurs, de la mécanique quantique, on peut le démontrer. C'est un paradoxe. J'ai un étudiant, une étudiante, Marie-Charlotte, fkiɣ-as, elle l'a démontré. Kun ttserriḥeɣ akka taqerɛet-agi, un certain nombre de fois, ad d-yaweḍ yiwet tikkelt ad teɣli akka d asawen. La probabilité n'est pas nulle en mécanique quantique. Tfehmeḍ-iyi-d? Balak ayen nessen akka akk d lekdeb. C'est juste une projection d'une réalité qu'on connaît pas. Balak akkenni. Mais, ma nessen akkagi, c'est solide, ça veut dire, taqerɛet-agi akk ad xeddmeɣ akka, d-ɣla, d-ɣla akka kul ass, dinna ad k-d-tebteɣ belli 96% n wayen i yellan deg ifeṭṭiwjen amezwaru, aql-aɣ zdaxel-is, ur t-nwala wara, ur neẓri ara d acu-t. Tfehmeḍ-iyi-d? Mais, aseqsi-inek yesɛa azal-is, axaṭer yezmer lḥal ur nefhim iqiḥ. Isem-is akken useqsi-nni amezwaru, d amɣar, tettuɣ tura. Voilà. D ilem d wayen-nniḍen. Nekk hedreɣ-ak-id ɣef ilem n la physique. Ilem n la physique, c'est que, d ilem n la physique d wayen ad greɣ lḥaǧa ɣer daxel ad d-tban. Tfehmeḍ-iyi-d? Ilem n la physique d lbalu-agi i k-d-nniɣ. Lbalu-agi akk. Akken yebɣu, ay ɛwaj akk ay ilin deg-s, d win umi qqareɣ ilem. Ilem n la physique, tfehmeḍ-iyi-d? Ilem nniḍen i d-nniḍ akken kečč, d ilem ur ẓriɣ ara d acu-t. Ilem akk ad icuf lbalu-agi, d acu yellan dinna. Tin ur ẓriɣ ara, d win i d ilem i d-nniḍ. Ilem-agi n la physique, yella deg ilem i d-nniḍ akken. Ilem-agi n la physique, qqareɣ-as ilem, ilem-nni s-hedreɣ akken, qqareɣ-as iqiḥ. Ur sɛiɣ d acu-t. Di la physique. Yella ilem, yella iqiḥ. Deg iqiḥ-nni tura, tzemreḍ, lukan ad d-tawiḍ am Heisenberg, neɣ ad d-tawiḍ am Stephen Hawking, c'est un grand physicien actuel, ixeddem tellement de physique compliquée, yezmer ad d-yawi le prix Nobel, axaṭer ayen i d-yettkacaf akk, ur nezmir ad t-nvérifier di laboratoire. Meskin, lmexx-is yeɣleb 100 terras i yettxemmimen zdaxel, mi yeɣleb leǧnas-agi, yeɣleb akk axemmem-ines ar dan, ar dihin akkin, tellement ur nezmir ad ntebbet ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb ayen i d-yeqqar, ad yemmet ur yettawi ara le prix Nobel. Tfehmeḍ-iyi-d? Am Stephen Hawking-agi yufa-tt-id belli deg iqiḥ-nni, iqiḥ-nni daɣen yella, iqiḥ-nni yezmer ad yeɣleḍ. Tfehmeḍ? Iqiḥ-nni tura, weḥd-s akka i yella, ileɛɛeb. Ileɛɛeb s walqafen, ad yettḍeggir akkagi, ad ttuɣalen. Yettḍeggir alqafen, ur sen-yessebɛad ara, ad t-iḍegger kan ad d-yuɣal, ad t-iḍegger kan ad d-yuɣal, wagi qqaren-as les fluctuations quantiques. Yiwet tikkelt iḍegger yiwen lqaf, inesser-as. D tin i d-yefkan ddunit-agi. D alqaf-nni i s-inesren. Yettraǧu kan ad yuɣal ɣur-s. Lukan ad teqqim akka tura, ilem-agi yellan akka tura, ad yuɣal alma d iqiḥ-nni. Iqiḥ-nni ad yeqqim d iqiḥ imaren. Tfehmeḍ? Ḥaca ma iɛawed ileɛɛeb n walqaf-nni daɣen. Est-ce que la science future, la science de demain, peut chevaucher les rayons de la lumière ? Parce que ma tezmer, ma yessaweḍ, yeɛni, ar wannect-agi, anda s-yehwa i bnadem ad iruḥ, d ayagi. Wwḍent ar 15 yum-agi nehder fell-as di Genève. Nejmaɛ-d aṭas n yemɣaren, aṭas n imusnawen, nettqeṣṣir, yeɛni, d awal kan i d-yewwin wayeḍ, nettmuqul amek ara nessefhem, nesɣar di tseddawin, amek ara nessefhem i wigad yeqqaren, ayɣer, ma ddmeɣ wagi yesɛa taẓayt, ayɣer ur zmireɣ ara ad ssiwḍeɣ ad yettazzal akken tettazzal tafat, ad yuɣal ad yetteddu s la vitesse de la lumière, ayɣer ur zmireɣ ara? Lukan ad tmuqleḍ lecwax yesɣaren tura di tseddawin, ad tesɣareḍ akken awah, axaṭer M0 sur racine de 1 moins bêta 2, neɣ isem-is akken ad yuɣal infini, infini-agi daɣ ur yesɛi ara akk lmeɛna la s teqbaylit, la s trumit qqaren-t-id kan lecwax akken ad kellxen i warrac. Ad k-tent-yesseɛreq dinna, ad tedduḍ ad tafeḍ akkenni ur tezmireḍ ara, c'est impossible, là, ça tend asymptotiquement vers l'infini, ad tt-id-iwwer akk. Netta tura ad tnadiḍ asefhem-ines yeshel. Asefhem-ines yesteqsi-t-id wagi, nniɣ-ak seg ilem-nni yekka-d deg iqiḥ. Tfehmeḍ? Iqiḥ-nni ileɛɛeb, ileɛɛeb, mi ileɛɛeb ar lqafen, lqafen itteddun s la vitesse de la lumière. Win i s-inesren akken, yesɛa cwiṭ n lqudra, yeffeɣ-d s la vitesse de la lumière. Yeffeɣ-d s tikli n tafat i d-yeffeɣ ɣer berra. Yeffeɣ-d mazal ur yelli ara akk ugertil, mazal ur yelli ara akk uẓeṭṭa n tisist-nni, l'espace ur yelli, ulac akk. Yeffeɣ-d 100 000 n yisegli deg yiwen umḍiq, ulac-it akk. Dinna kan i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d deg iqiḥ. Almi icuf ddabex-nni i d-iban yilem-nni-inek, ah? Tfehmeḍ? Almi tcufeɣ wagi i d-yeffeɣ wagi l'espace, l'espace-nni zdaxel yezmer ad yili yilem ar daxel. Tura ayen i yesɛan taẓayt, yeɣli ar daxel n yilem, yesɛa taẓayt, ifaq s yilem, ilem ilfaq-is. Tura, lukan ad ddmeɣ 100 francs, teɣli ar daxel n yilem-nni, tesɛa taẓayt, zemreɣ, xaṭer tfaq s yilem, ilem ifaq-is. Bɣiɣ ad tt-selḥuɣ akken ad teddu tafat. Ilaq ad selkeɣ. Ad selkeɣ l'énergie, ad selkeɣ lqudra ara teddu tafat. Win yeshel, ad s-iniɣ ad d-ddmeɣ tura wigad i ixedmen doctorat ɣur-s, ad s-iniɣ ḥseb-iyi-d acḥal, ad s-d-fkeɣ akk les formules, ssnen-t akk, la mécanique quantique, ḥseb-iyi-d acḥal ara tt-selkeɣ akken ad teddu d tafat. S-iniɣ ur d-qqar ara impossible, axaṭer ulac impossible. Kullec s leḥsab, xdem-it kan leḥsab. Ad d-iḥseb. Ad d-iḥseb akk. Ad imuqel itran, les galaxies, akk, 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 lqeḍra, akk, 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 ayen d-yeffɣen akk. 3000 n iwendin akken s-d dihen, ad t-id-ijmeɛ akk, ad d-yernu wayen ur neɛwi ara, la matière noire, l'énergie noire, ad d-ijmeɛ kullec ar daxel, tfehmeḍ-iyi-d? Lukan ad d-yini atan ad d-awiɣ la formule magique n Einstein, E égale mc carré, taẓayt ad tt-rreɣ d lqeḍra. Ad d-ddmeḍ akk ayen yellan di l'univers-agi. Akk, ad terreḍ akk d lqeḍra, ad s-tefkeḍ i 100 fraction, ad s-tefkeḍ i tɛeqqayt, taɛeqqayt amecṭuḥ am l'électron, d wamek ad teddu, anect ad teddu tafat. Yettsemma, akken ad tedduḍ anect teddu tafat, yezmer lḥal, mais la quantité d'énergie qu'il te faut est exactement égale à la quantité d'énergie qu'il y a eu au départ du Big Bang. Yettsemma ilaq ad teččeḍ l'espace, ad teččeḍ lweqt, ad teččeḍ kullec ar din, tfehmeḍ-iyi-d? Ad tuɣaleḍ alma d la masse de Planck, neɣ l'énergie de Planck, neɣ le temps de Planck, akken i k-yehwa semmi-yas. Mais c'est possible. Par rapport à l'espace-nni i d-thedreḍ, ɣef le temps plutôt, n'est pas sacré et tout. Ad qqleɣ l'espace de Minkowski, l'espace-temps. Est-ce que c'est une remise en cause de l'espace-temps ? Neɣ le temps-nni i d-teqqareḍ, l'espace de Minkowski, ad t-nṭebbeq mačči ɣer yiqiḥ-nni, ad t-nṭebbeq ɣer l'espace-nni nniḍen i d-thedreḍ. Deuxième petite question par rapport au neutrino de la matière. Qqaren zik, les neutrinos de la matière ur tesɛi ara, n'a pas de masse. Waḥed ɛamayen neɣ acḥal-agi tura, les prix Nobel de physique, amek qqaren, MacDonald, un Canadien, un Japonais, ils ont démontré que sɛan la masse. Ouais. Donc, est-ce que c'est une remise en cause à chaque fois de la science ? Non, il y a des retombées quand même majeures. Mais, d acu nezmer, par exemple, les neutrons, tura mi sɛan la masse-agi, d acu lḥaǧa tajdidt meḥsub i d-tewwi? Ɣef l'espace-temps neɣ l'espace de Minkowski, lehdur kan. Les maths-agi, xaṭer les mathématiques daɣ, aṭas i iɣallen les mathématiques, d ṣṣeḥ, sexdament aṭas lmux, snernayent les neurones, mais les mathématiques-agi d tameslayt kan. Tessishil akken tamusniwt n tfizikt, la chimie, tzemreḍ ad tt-id-tfehmeḍ s les mathématiques. Ɣas les mathématiques tzemreḍ ad txedmeḍ yes-sent ktar, ad terwiḍ yes-sent aṭas. L'espace-temps lui-même, c'est juste une formulation où on prend les trois dimensions, trois dimensions de l'espace, ou peut-être tant qu'on va l'appeler l'espace actuel, zemrent ad ilint ktar. Zemrent ad ilint 26, sans problème. Mais le temps, quelque chose qui est complètement séparé de celle-ci, donc de mesurable à part, quoi que d-hedreɣ, quoi que d-iniɣ lweqt d l'espace, c'est deux choses différentes. Ça veut dire l'espace, zemreɣ ad t-déformer, ad xedmeɣ yes des choses weḥd-s. Le temps, zemreɣ ad xedmeɣ yes des choses weḥd-s. Le mot espace-temps, ça veut dire ils sont liés. Maintenant, cette liaison est explicitée, que le temps est juste l'état de l'espace lui-même. C'est tout. C'est juste un langage, tfehmeḍ-iyi-d? Ur sɛiɣ d acu d-jubeɣ, ur iqris, ur inɣil. Am akken ṭṭreɣ s aɛrab. Sɛiɣ d acu yeḍran par rapport à la science qu'on connaissait avant. Donc on dit juste que le temps est découplé, et maintenant si je peux jouer sur la forme de l'espace, implicitement je joue sur le temps. Ce que j'appelle le passé, je veux revenir au passé. Donc le temps finalement c'est rien, puisque c'est juste l'état de l'espace et je peux changer d'une manière ou d'une autre la dynamique de l'espace, ça influe systématiquement sur le temps. Maintenant, d-uɣal alma d les neutrinos-agi, aṭas ur ẓriɣ d acu n les neutrinos, li tebzit tamecṭuḥt. Nniɣ-awen-d seg-lin, ma teddmeḍ un neutron, les neutrons, nnefṣ, ma twezneḍ 50 kilos, 25 kilos deg-k d les neutrons-agi. Am les protons yettwaxdamen, ur sɛin l'électricité. Ur ttban ara, sɛan l'électricité zdaxel, mais s berra tettban-d ulac. Les neutrons-agi ur ten-tserseḍ akka weḥd-sen, ttruẓun. Sɛan, qqaren-as la faiblesse, mazal ur tt-nessin ara d acu-tt la faiblesse. Ar tura ttruẓun, la radioactivité naturelle. Akk ad tmuqleḍ ɣer daxel les neutrons, ad tafeḍ ttwaxdamen s les quarks. Ad tafeḍ les quarks, am la faiblesse-agi ɣer yettruẓun les neutrons, yella yiwen n le quark, qqaren-as le quark ufella, yiwen n le quark, le quark n wadda. Le quark ufella ad yeqqim kan, ad yuɣal d le quark n wadda. Yettbeddil iman-is s yiman-is, ur neẓri ara ayɣer. Ayɣer yettbeddil iman-is? Qqaren-as axaṭer il est faible, ur yesɛi ara la personnalité. Et pourtant, c'est à cause de ça, s tagi i yetteddu yiṭij-nneɣ, hein, ur yettɛil ara akk. Le quark ufella ad yuɣal ar le quark n wadda. Mais le quark n ufella, asmi ad yuɣal ar le quark n wadda, di l'espace-temps-agi yettɛici, la causalité, ilaq ad yili nnig-i. Ad d-yessefhem i wulac-nni n seglin belli atan wihin ibeddel. Inigi-nni qqaren-as le neutrino, d abziz yeffeɣ-d. Yeffeɣ-d meskin si la faiblesse. Ur yettwali qiḥ, yesɛa yiwet la masse, yesɛa yiwet taẓayt tamecṭuḥt. Ad d-yaẓ akka ur yeɣli ara akk ɣur-s. Ur yesɛi ara trisiti. Yetteddu. Ur ihedder akk i les particules nniḍen, ur ihedder akk i yibzizen nniḍen. Yettsemma tura, lukan d-ddmeɣ argaz-agi, tttraversint les neutrinos, mkul par seconde, le nombre de neutrinos i yettɛeddin deg-s par seconde, kter le nombre de cellules i yellan deg le corps-is. Il y a un nombre phénoménal, et pourtant les neutrinos, on peut les voir, neẓra-tent. Tettɛummuḍ sdaxel les neutrinos ttɛeddin-d. Aḥric ameqqran deg-sen akk d inagan n wasmi tella la galaxie, asmi yecɛel yiṭij-nsen amezwaru. Ils sont tous témoins, enfin une grande partie sont témoins de la naissance de notre galaxie, sinon du démarrage de l'univers. Ils errent comme des zombies. Ça traverse tura. Le nombre de neutrinos dans mon corps par seconde est peut-être supérieur au nombre de cellules vivantes qu'il y a dans mon corps. Dagi ur tettamnem ara, mais d ṣṣeḥ. Llan nuɣal am les, ttɛicin am les zombies. Ur ttaminen ara akk. Tura di CERN nxeddem deg les neutrinos, on fait des faisceaux de neutrinos, nettceggiɛ-ten ddaw tmurt. Si CERN alma d l'Italie, nufa les neutrinos-agi daɣen, nufa-ten d iderwicen, sɛan yiwet n tderwict weḥd-s, ttemxalaḍen, nufa-ten di tlata yid-sen, sɛan tlata, ils apparaissent sous trois types différents. Nufa tettmuquleḍ yiwen isem-is Muḥend, ur tesɛiḍ d acu yeḍrun yis-s d iqiḥ. Akk yettamar akk ayen nniḍen ad d-yuɣal d Ɛli. Il oscille, il change, ur neẓri ara ayɣer. Nettak-asen lweqt akken ad beddlen, akken ad nefhem ayɣer, akken ad sen-nefk lweqt i neutrino ad ibeddel, nxeddem-it-id di CERN, di Genève, nettceggiɛ-it ddaw tmurt ar l'Italie, ar Gran Sasso, ad nceggeɛ 250 000 n Ɛliwat, nettmuqul di Gran Sasso acḥal n Muḥend i d-itteffɣen. Nxeddem-itt tura di CERN, pour qqaren-as, c'est des expériences au Grand Sasso. Aseggas-agi d-iteddun, ad nceggeɛ les neutrinos ad ɛeddin deg wul n lqaɛa, ad ffɣen ar Japun d akessar. Ar centre Kaikan i d-qqareḍ akka, les Japonais wwin le prix Nobel pour comprendre le neutrino, c'est une particule teḥḍer i le quark ufella, yuɣal d le quark n wadda, ar tura tella d inigi, tewwi-t-id di l'espace-temps-agi, mazal ur tt-nefhim ara ar tura le neutrino-agi, ayɣer il erre comme un zombie. Et pourtant, il n'explique pas la matière noire ni l'énergie noire. Atan nettɛummu deg-s, ur neẓri ara ayɣer nettɛummu deg-s, yeffeɣ-d, c'est tout. C'est un gaspillage d'un point de vue bilan énergétique. Lukan ass-a l'univers-agi yeḥrec abeɛbuc ad d-ijmeɛ akk tiribilin-is ad ixdem kra neɣ kra, as-iwɛer ad d-ijmeɛ les neutrinos-agi. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc ça, c'est aussi un des sujets très, très chauds et très importants à étudier aujourd'hui. Donc il y a plein de questions sur le neutrino, donc on baigne dedans. Teẓram ma rriɣ akk d-rriɣ. Azul, a Mass. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Sɛiɣ sin iseqsiyen d imecṭaḥ kan. Yiwen, nettmeslay aṭas ɣef les petites particules, mais les charges élémentaires, jusqu'à maintenant, on n'en connaît que deux. La charge de l'électron, qui est de moins 1,6 10 puissance moins 19 coulombs, et celle du proton, bien sûr, qui est de plus 1,6 10 puissance moins 19 coulombs. J'aimerais bien savoir, est-ce que jusqu'à maintenant, est-ce qu'on a prouvé l'existence d'autres charges plus petites que celles du proton et de l'électron ? La deuxième question, elle est relative au traitement des cancers par la hadronthérapie. Quelle est l'efficacité de cette thérapie dans le monde actuellement ? Merci. Tanemmirt, ad ak-d-rneɣ aseqsi, ad ak-d-rreɣ ɣef wis sin yeshel, yerna ad ken-id-ɛerḍeɣ azekka, yerna taddart telha. Leflay azekka ad hedreɣ spécialement ɣef le centre de traitement des cancers par hadronthérapie dans le cadre de la fondation di Leflay. Sɛiɣ imeddukal-iw din, ɛerḍen-iyi-d, nnan-d ad nruḥ nqeṣṣer dinna, nqeṣṣer akka tajmaɛt am wagi. Mazal ur tt-qbilen ara, yeɛni, wissen ma qeblen-tt-id neɣ ur d-rrin ara, nnan-d ma iqbel-asen-tt-id, anwa i d-iqeblen, d lmir neɣ d lwali, d acu? Qad qeblen akk. Qeblen. Le traitement des cancers, il a une efficacité très, très grande, puisque lukan, tani, sɛiɣ imeddukal-iw, atni d akk dinna, taɛmurt Naṣer dinna, c'est un matheux k-d-yessefhem. Par rapport à zéro, n'importe quelle fluctuation est infinie par définition, tfehmeḍ-iyi-d? Quand au dénominateur il y a zéro, neqqar-as infini, aṭas les progrès nesɛa. L'hadronthérapie-agi, le traitement des cancers du cerveau, les traitements des cancers non opérables, ça a une capacité infinie puisque les gens qui sont atteints de ce cancer sont mourants, ad mmten définitivement. Ma tsemneɛḍ-d yiwen, ça, donc un qui divise zéro, c'est infini déjà. Donc, tlaq. Tfehmeḍ-iyi? Sans compter les intérêts qu'il va générer dans toutes les sciences. Mais aujourd'hui, son efficacité est très, très bien prouvée. Dans l'Allemagne, par exemple, là, au Japon, s'ils traitent 2000 personnes, 2000 personnes ont repris le travail. Il y a très, très peu de cas de complications qui sont derrière. Tfehmeḍ? Wagi ɣef uǧaw wis sin i k-d-nniɣ. Yerna azekka ad nehder fell-as, ad d-fkeɣ les résultats f le cancer. Amek? Ulac la chimiothérapie. Xedmen l'imagerie, un traitement, ça dure 1 minute et demie, 90 secondes. Ad yeḥlu. Par la suite, zemren ad kksen la tumeur-nni, ils vont la réduire. Ma d-uɣaleɣ ɣef la charge électrique-nni, 1,6 fois 10 puissance moins 19 coulomb positive pour le proton, négative pour l'électron. C'est vrai que l'électron jusqu'à présent est indivisible, mais la charge électrique, on sait qu'elle est divisible. Zdaxel le proton, llant les quarks. Ça fait 60 sna-agi i neẓra belli que le quark up yesɛa une charge électrique de deux tiers de 1,6 fois 10 puissance 19, et le quark down yesɛa une charge électrique de moins un tiers. Donc, il y a des charges électriques plus petites. Le problème, c'est pas la valeur de la charge, un tiers neɣ deux tiers. Ur ẓrin ara akk d acu-tt. Ur ẓrin ara d acu n wezzen. Tfehmeḍ-iyi? Ma akka tesserseḍ lɛada aberkan, tapuciṭ taberkant ɣef lmizan, ini-ak-d ur ẓriɣ d acu yellan zdaxel. Ur ẓriɣ d tifireɛqas, ur ẓriɣ d sardine. La probabilité, l'entropie, puisque tebda akk deg umcic-nni n Schrödinger. Ah, winna. Alors truḥ-d akk à l'observateur. Teqqim-d akk à l'observateur. Donc, après, annect-agi, ad teqqim toujours truc-nni subjectif, zeɛma ad d-tiniḍ ɛla ṣṣabu-nni, quoi. Après, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef le phénomène-nni, winat, l'intrication. Wala sin-nni intriqué, mi d-tenniḍ zgelli mi d-tfehmeḍ, justement, l'espace-nni akk appartement, nnan-ak puisque kan deg yiwet l'origine, akkagi, ma ur ɣliṭeɣ ara. Nnan-ak ma testimuliḍ yiwen l'électron dagi, ad d-iréagir en même temps ailleurs. Enfin, la mécanique quantique-nni diɣen, ccɣel n leǧnun, tfehmeḍ a Boulon. Après dinna, ccɣel-agi-nni, ccɣel qqaren-d la particule en même temps, i waḥed, 64, par exemple, les endroits en même temps. Wagi d aseqsi amezwaru i d-tfehmeḍ ciṭuḥ ma yella wamek ɣef l'entropie-agi, désordre-agi, parce que dagi qqaren tikwal d désordre, tikwal akkenni d lmektub, tikwal akkenni d amektub-nni n dentifrice, amek ara yuɣal ar daxel. Ma tserrḥeḍ-as-d dentifrice, amek ara tuɣal ar daxel. Akken d-testeqsiḍ après un truc léger, ẓriɣ ara la relation i yellan gar la musique akked... Testeqsaḍ-iyi dagi neɣ mazal akk aseqsi? Dagi steqsaɣ-k-id. Ad k-d-rnuɣ wis sin kan. Wagi léger. Ɣef le phénomène, l'intrication. Après ad k-d-rnuɣ wayeḍ léger cwiya. Ɣef la musique. Puisque yenna-yak Einstein ticki teɛreq ttarraɣ-tt i uviolon. Yettqeṣṣir aviolon. Richard Feynman yettarra-tt i dderbuka-nni n Marikan, les bongos. Ilemẓi-ihin, ɛni mazal-it di tesdawit n Tizi Uzzu i yeqqar? Ala, ha? Ala, ha, ala. Ad k-d-hedreɣ ɣef l'intrication i d-tenniḍ. Tura xedmen-tt, il y a des projets, il y a même des ordinateurs quantiques qui fonctionnent. Vous voyez, c'est l'état des choses, l'état de la compréhension maintenant. Tura, ula ad tuɣaleḍ ad teddmeḍ les décisions, ad s-teqqareḍ am igad aknin, wagi dayen, yella di Leqran yettwakteb, ur s-nettɛawad ara akk lehdur, neɣ wagi akkagi dayen, ur s-nettɛawad ara lehdur. C'est déterminisme, du faux déterminisme depuis le départ. C'est stérile, ça avance pas. La mécanique quantique, il est faite pour bien s'adapter, akken ad d-ger les mathématiques ddaw yifer-is, ad neddu ar zdat. F annect-agi i k-d-nniɣ, ma s lehdur, nsenday waman, ur d-teffeɣ lewdi liɣi. Tura, am amcic-agi n Schrödinger, amcic-agi n Schrödinger, acu Schrödinger d argaz. Yenna-yak, lukan ad d-ddmeɣ amcic, ad t-ffreɣ ddaw tkarṭunt. Tella zdaxel, netta amcic ad ddmeɣ d amuddir, ad t-greɣ ddaw tkarṭunt, ddaw tkarṭunt-nni tella yiwet tqerɛet, i tesɛa ssem, ur neẓri ara melmi ara teldi. Teldi weḥd-s kan. Ur neẓri ara akk amek. Mi yezmer lḥal ad teldi. Ma teldi kan tqerɛet-nni yesɛan ssem, ad yemmet umcic-nni. Tfehmeḍ-iyi? Ad d-awiɣ wihin tura, ad s-iniɣ tura, aha ziɣ ini-yi-d amcic-agi, ur ldiɣ, ur s-d-skaneɣ ara acu yellan ukessar. Ad s-iniɣ ini-yi-d amcic-agi ma yemmut neɣ yella. Tfehmeḍ-iyi? Ma d aqemmar-agi yettqemmir, yessendaw aman ula d netta. Ad d-ini amcic-agi soit yemmut, ad d-ini amcic-agi yemmut, ad ldiɣ, ad t-afeɣ ur yemmut ara, yeɣleḍ. Ad d-ini amcic-agi, yella ad ldiɣ ad afeɣ yemmut, yeɣleḍ, tfehmeḍ? Yesɛa aṭas les chances ad yeɣleḍ deg-s. Ma nexdem, ma ttnadiɣ ad xedmeɣ kra neɣ kra iṣelḥen akk i medden, f annect i d-yenna wagi, nezmer ad neɣleḍ akk, ad nruḥ ad nenger akk. Ilaq ad d-awiɣ kra neɣ kra, aseqsi-nni d-ṭṭfeɣ kan, ad t-ṭṭfeɣ kan akken d aseqsi, ad teddu ɣer zdat. Akka ur ssineɣ ara tidet, ad t-awiɣ kan akken yid-i, tfehmeḍ-iyi-d? Amek ara awiɣ aseqsi-nni d aseqsi, ad s-iniɣ ya ak-iniɣ. Amcic-nni deg-s cwiṭ yemmut, deg-s cwiṭ yedder. Yettsemma ur xsireɣ ara, ar tura mazal ur lɛibeɣ ara, tfehmeḍ? Ad nkemmel lehdur kan akka. Alma d ass-nni ara neldi, ad xedmeɣ akk leḥsab-iw akk. Alma d asmi ara ldiɣ akarṭun, ad sɛuɣ lḥeqq, ad sɛuɣ aṭas, ad zegdeɣ iman-iw aṭas deg iḥricen akken ad rebḥeɣ. Ama asmi ara ldiɣ takarṭunt-nni, ayen i ak-d-iniɣ akken ad d-iffeɣ d tidet, tfehmeḍ-iyi? Winna, la mécanique quantique-agi tettemmiḥ-aɣ akken ad nawi aseqsi kan akken yid-neɣ, ad nteddu ar zdat s useqsi-nni, fiḥel ma ad ldiɣ kan, ak-iniɣ illa Rebbi, dayen tekfa ddunit. Ilaq Rebbi-agi tura, zik, ad d-awiɣ wigad i d-yesnulfan, ad uɣaleɣ alma d ayla, la politique-agi, les religions, axaṭer wigad i d-yesnulfan les religions monothéistes, le fondement de la religion, c'est le questionnement, c'est la philosophie, c'est le bien-être de l'homme, ad s-d-uɣaleɣ ɣef useqsi. Ma tewwiḍ kan le déterminisme di la religion, c'est le fanatisme garanti, c'est l'obscurantisme ar deffir i tettuɣal. Awit-d akk les religions monothéistes, les phases de guerre akk i d-sɛeddant, les phases sombres i d-sɛeddant, c'est les phases de déterminisme. Les phases fastes i d-sɛeddant, c'est les phases de questionnement. Dawiḍ même la religion-agi n waɛraben, l'islam, asmi rebḥen akk, asmi i steqsayen. Wwḍen ar l'Espagne steqsayen, wwḍen asmi sersen sslaḥ, sersen ijenwiyen, uɣalen rebḥen cwiṭ. Ma tura rran-aɣ-d ijenwiyen, dayen nuɣal ar deffir. Amek? Ah, ma atan di teɛreq-iyi, aṭas n lecɣal i ttarraɣ. Ttqeṣṣireɣ d ilmeẓyen. Ttṣeggideɣ, zik ttṣeggideɣ s tmegḥelt, tura ttṣeggideɣ tikwal s uyennat, ḥerṣen-iyi warraw, uɣaleɣ ttṣeggideɣ s uyennat, s l'appareil photo, smuzguteɣ. Ttḥemmileɣ mliḥ ad smuzgteɣ i la musique. Ttḥemmileɣ ad smuzgteɣ i la musique, smuzguteɣ i la musique par nostalgie, smuzguteɣ i la musique ugaten ssneɣ d imeddukal-iw, ssneɣ-ten di Lwad Ɛisi, smuzguteɣ i Meɛṭub Lwennas, c'est pas par nationalisme kabyle, smuzguteɣ xaṭer ḥemmleɣ-t, mais tikwal ula netta yuɣal am Lqur'an, ihedder aṭas ɣef lmut, ɣef uyennat, mais maɛlic. Smuzguteɣ i Lewnis Ayt Mengellat, smuzguteɣ i tullas imaziɣen i yettɣennin s tmaziɣt cebḥent mliḥ. Smuzguteɣ, tikkelt-agi yefka-yi-d winat, yefka-t-id s ufus-is, dɣa nnan-d akk, awa yemlal Majid Ferḥat Mhenni. Ferḥat Mhenni ssneɣ-t deg winat, Tizi Uzzu. Asmi les années 80 Tizi Uzzu, yettruḥu-d, din akka i yettili. Tikkelt-agi mlaleɣ-t di Paris, yefka-yi-d un CD, bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ d ṣṣeḥ, ma ur t-id-yessufeɣ ara. La musique classique n Ferḥat Mhenni tɛedda. Sliɣ-as di ṭṭumubil, yefka-t-id deg ufus-is, yeɛni xaf wagi slit, yuɣal ixeddem, il a fait un CD de musique classique qui n'est pas sorti. Je lui fais la publicité, mais maɛlic. Ma ulac uɣilif a Mass Maǧid, ad ɣ-id-tefkeḍ un petit coup d'œil ɣef la carrière-inek di taggara usarag-agi. Wa ɣ-d-tesfehmeḍ ma yella wamek les critères i fi ttbazin i wakken ad rren ḥedd akkagi candidat ar prix Nobel. Tanemmirt. Nniɣ-am-d, merḥba yes-m. Nniɣ-am-d seg-lin ulac le candidat ar prix Nobel. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ kra neɣ kra, am tinna ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ la recherche akken ad teẓreḍ ma yella Rebbi neɣ ulac-it. Par définition, le sujet est faux. Donc la science, tu peux pas faire de la science dans le but d'avoir un prix. Tu peux faire de la science dans le but de faire des bénéfices à court terme sur une invention, sur quelque chose, oui. Mais pour avoir le prix Nobel, non, puisque le prix Nobel, c'est la reconnaissance des pairs. Les pairs, c'est des femmes et des hommes. Donc tu peux faire quelque chose de génial et on peut te nier complètement, on peut ne pas te comprendre. Tu peux faire quelque chose de moyen et on peut dire que c'est génial. Vraiment. Donc ça n'a pas vraiment de sens. Mais la carrière, c'est que quand on travaille dans un sujet scientifique, d'une manière à ce qu'il soit compréhensible, y compris, ne serait-ce que temporairement, par la société dans laquelle on vit et qu'elle a des retombées positives sur les gens avec lesquels on vit, ça mérite une récompense, c'est la définition même du prix Nobel. Donc en gros, quand tu vas faire, as-tiniḍ nekkini tura dayen, d amcum, d amcum, xeddmeɣ tafizikt, d tafizikt. Ɣas yemmut ur yessin ara d acu-tt la physique, Ad k-tini d acu-tt leqraya-agi, ma teqqar-iyi-d ulammi asmi ruḥeɣ Fransa qqareɣ, tenna-k tiɣil d axeddim i xeddmeɣ din. Nnan-as ixeddem doctorat, bɣa tenna-k sefhem-iyi-d d acu d doctorat-agi. Nniɣ-as d leqraya i qqareɣ, tenna-k ziɣ d leqraya-agi i teqqareḍ, tenna-k dagi qqaren akk. Yettsemma, ma txeddmeḍ, tessneḍ la physique, la physique, ilaq ad txedmeḍ la physique akken ulamma ad tessefhmeḍ i wiyaḍ, ad tessenfeɛ cwiṭ, c'est tout. Donc il faut pas, c'est pas des ambitions de hauteur, c'est pas des ambitions de, c'est des ambitions d'essayer, c'est un jeu très, très, quand on s'y prend au jeu, il est très, très intéressant. Parce qu'on se rend compte que j'essaie de jouer dans un domaine où j'ai rien compris, tfehmeḍ-iyi-d? Ruḥ ad leɛbeɣ yiwet n lleɛba, ur tt-ssineɣ ara akk, ur ssineɣ iqiḥ deg-s. Ayen ssneɣ kan akka, ma tecɛel kan akka tafat, ad ǧilibeɣ ɣef tqejjirin-iw, ad uɣaleɣ d ayennat, ad uɣaleɣ d ajenniw, tfehmeḍ-iyi? Yeɛjeb lḥal mliḥ, yerna ad tt-id-sfehmeɣ akka i lɣaci, yetɛedday akk. Yerna tikwal ad tessineḍ mi ara nawi lkunsir, ad nexdem akka, ad nexdem kra neɣ kra nniḍen zdat, ad ten-yeɛjeb lḥal. D tagi d ddunit, ad nɛic, ad nefreḥ, ad neḍs, akka mi nemmut, nemmut. Est-ce qu'il y a une possibilité pour qu'on puisse un jour voyager en utilisant des trous de ver ? Deg ad tmuqleḍ, ad k-d-iniɣ ɣef wayen yellan, ad tmuqleḍ ayen nessen, le système solaire-agi, iṭij-nneɣ kan akka d amectiṭuḥ. Lukan ad tessufɣeḍ ar zdat, llan iṭijen tiɣelben s wacḥal tikwal ad t-ččen ur ttḥerriken ula d aḥerrek, tfehmeḍ? D taɛeqqit tamectiṭuḥt. Rnu-yas les planètes-agi yella akkagi d timectiṭuḥanin. Iṭij d amectiṭuḥ, les planètes d timectiṭuḥanin. Nekkni nettɛica f lqaɛa-agi, lqaɛa-agi nettmuqul d acu ɣ-d-iḍurren, ur nessin ula 4% deg-sent, ad tmuqleḍ kan ayen i ɣ-d-iqerben. La planète i ɣ-d-iqerben, kan akka zdat-neɣ i d-tezga, Mars. Ar ass-a d wussan, lɛajib ad nesteqsi ma llan waman neɣ ulac dinna. Tfehmeḍ? Yettsemma aṭas ur nessin ara. Mars-agi normalement atan nessen-itt par cœur. Atan nettḥewwis ar din lemɣarba, nruḥ ad nsew tabir di Mars ad d-nuɣal. Mais f lehdur akken ad k-d-heddren akka yakk. Ma tmuqleḍ ar la réalité, tafeḍ d ṣṣeḥ, aṭas i ɣ-ixuṣṣen. Mars-agi tuɣal d leɛǧeb. Nettat d aẓru kan akka yekkaw atan dihin, ur neẓri ma llan waman neɣ ulac. Tura i d-testeqsiḍ tura keččini, akin, yella yiwen yiṭij nniḍen, iṭij akk d-iqerben, aql-i ma ttedduɣ am tafat, ɛamayen akken ad awḍeɣ ɣur-s. Syagi llan imusawen muqlen, awal nnan-d yesɛa iẓra am la planète-agi lqaɛa, zemren ad ilin deg-s waman. Ih, zemren, ma llan deg-s waman, zemren ad ilin, ad tili une vie, ad tili deg-s ayen yettḥerriken am nekkni neɣ yif-aɣ. C'est pas impossible. Donc c'est possible. Il faut le prouver, il faut le voir. Ma tenniḍ-iyi-d tura Maǧid s tmusni i tessneḍ akkagi, ya ar Temguṭ ad s-neqleɛ aziɣ Alpha du Centaure, ad nẓer la planète tamezwarut d acu i yettdewwiren deg-s. Ur nesɛi ara les moyens, tfehmeḍ-iyi-d? S tafat, ad d-tiniḍ ar zdat, est-ce que yezmer? Ma s la technologie-agi n tura, si je fais une projection dans le futur, akken s-nniɣ i wihin, on n'a pas encore les moyens de voyager avec la vitesse de la lumière pour y aller. Ilaq akken ad nruḥ ar din, ilaq ad ceggɛeɣ des êtres génétiquement différents pour qu'il y ait créé une population, ceggɛeɣ un vaisseau spatial, ad ruḥen, ad myejwajen, arraw n warraw n warraw n warraw, ad ddun ar din waḥed 10000 leqrun akken ad awḍen. Bien sûr, ad ttmettaten mkul ad awḍen, ad taweḍ la race-nneɣ, ad taweḍ l'espèce humaine, ad ẓren ma llan neɣ ala. Avec les technologies actuelles tura. Mais les technologies futures, balak ad d-yaweḍ lweqt, ad d-yaweḍ lḥala, une configuration, nezmer ad nelɛeb s l'espace-agi, nelɛeb s, ad nruḥ ar din, ad d-nuɣal. Ma ur nezmir ara nekkni, balak zemren nitni ad ruḥen ar dagi, ad ɣ-temlen. Tout est possible. Mais ça reste que des hypothèses. Dans le domaine des hypothèses qui sont scientifiquement viables, oui, la réponse est oui. L'état d'esprit i bɣiɣ ilmeẓyen-nneɣ tura, ur ttrajun ara akk d acu ara ɣ-d-fken, d acu ara sen-nefk nekkni. Ad nexdem la science, ad d-nekker dagi di tudrin, ad nesteqsi, ad tt-id-nawi. Ma nettkel ɣef wigad iḥekmen, atan ɣas nuɣal démocratique, di tmura démocratique, awi-d timura, awi-d tamurt n Fransa neɣ tamurt, atan ttbeddil, mkul 4 snin, mkul 5 snin ad beddlen. Ad tettekleḍ fell-as, acu ara k-d-yawi? Ad tettekleḍ wayen yeṭṭef lǧiha tazelmaḍt, ad yuɣal wayen yeṭṭef lǧiha taqernit, mkul yiwen, ilaq la science ad tili indépendante ɣef lecɣal-agi, d ilmeẓyen ara tt-id-yawin, d ilmeẓyen ara tt-yesdun ar zdat, d nitni ara d-yeǧǧan lḥaǧa tajdidt, nitni ara d-yessersen lehna, nitni ara d-yawin s wayen ilaq n lɛali. Ma nettkel ɣef la religion, neɣ ɣef la politique, akken ad navancer ar zdat scientifiquement, c'est faux. Même pour les soutiens financiers, aql-i, je fais la guerre toutes les années, xeddmeɣ aṭas lekwaɣeḍ akken ad d-awiɣ idrimen, ad d-awiɣ cwiṭ idrimen n l'Europe, cwiṭ ɣer Fransa, cwiṭ ɣer l'Allemagne, akken ad xedmeɣ la recherche. Mais chaque année, c'est une guerre. Les politiciens i ixeddmen, ils n'ont aucune pitié. Même le ministre de la Recherche scientifique en France, il cherche qu'à rester en place, lui, d acu yettnadi. Il cherche peut-être à faire du bien, il est démocratique, mais est-ce qu'il yeshel kter n wigad-agi-nneɣ, mais c'est pas, ur ttkaleɣ ara fell-as, ilaq ad t-id-ṭṭfeɣ d netta i yeḥwaǧ nekk. Pour maintenir sa position, ad d-yini la science akka, neḥwaǧ ad dawin wigad-agi, ur ḥwaǧeɣ ad disparaître, atan tuliḍ deg uɛeccibu, gar les bâtiments yeččuren d les poubelles, ilaq ur ttilint ara din, ara ɣ-tent-id l'énergie, ad tent-id-rreɣ avec la science, d winna, ilaq netta ad yettkellem fell-i, mačči nekk ad yettkellem fell-as. Nekni ar tura nettkel ɣef les politiciens, akka nettkel ɣef Rebbi, ur d-ttaken, ur nrebbeḥ. Wagi d aseqsi alemmas. Isem-is? Aseqsi amenzu, tenniḍ-iyi-d ɣef la physique nucléaire-agi, ma ɣ-d-awi ddwa. Nniɣ-ak-d nexdem centre dagi, yezmer ad d-tekkes tiɛeqqayin-agi, qqaren-as le cancer tiweɛranin deg uqerru, par exemple, yettekkes-d akk les cancers. Aṭas n ddwa nniḍen, ɣas ɣef sskeṛ, ɣas ɣef l'hypertension. Tura, Iṛumyen xeddmen ayen ad xeddmen sya ar zdat deg yilfan, dans des porcs, ad d-awin les pancréas. Les pancréas, i d-awin, ad ttɛawaden le pancréas n bnadem, isem-is, amek i t-qqaren, mačči tasa, mačči tasa, mačči iẓi, aḍiḥan. Aḍiḥan, ad d-ssuffɣen aḍiḥan zdaxel n yilef, d aḍiḥan n lɛebd, axaṭer ad s-xedmen les cellules souches n lɛebd ar daxel, ad t-id-isker zdaxel. Ad s-t-id-kksen, c'est une pièce détachée parfaite. Ad s-iruḥ sskeṛ, ad s-iruḥ kullec. Sya ar zdat ad k-qqareɣ, c'est sûr. Mačči d lekdeb i yekteb, c'est, ad yili ama l'espace i d-neɛcufu. Ad zaden di leɛmer 20 sna avant 2025. Wigad yettɛicin, ih, ad d-yaweḍ ɣer din. Donc, d ṣṣeḥ, ad d-yaweḍ lweqt, ad dawin akk aṭṭan yellan, ad s-kkren ad t-dawin. Ulac akk deg-s asmerbeṭ. Seg la mi d-tenniḍ, mi d-tkumaṣiḍ l'introduction, tenniḍ sɛiɣ les doctorants, 15 doctorants i ixeddmen i la matière noire-ayi. Bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, aniwer tesleḥqeḍ, yerna bɣiɣ ad k-souhaiter, donc le prochain prix Nobel, ad Rebbi ad t-id-yawi. Akken ur aberkan, mazal ur newwiḍ ara ɣur-s, llan les docteurs, tella tafeḍ tesliḍ isem i d-testeqsaḍ, la supersymétrie. Ttnadin chaque particule existante a son partenaire supersymétrique qu'on n'a pas trouvé. Aṭas les matheux, aṭas i ixedmen deg-s, il y a des milliers de papiers qui sont faits. Aujourd'hui, ass-a d wussan, balak si ar qabel, tamara mačči ad naf telha. Tamara ad d-fkeɣ une preuve définitive belli que c'est juste un jeu mathématique, ça n'a rien à voir avec l'existence, avec l'univers visible dans lequel on vit. Je trouve que là, il y a des théories comme la supersymétrie, il nous a trop polarisés sur des choses, sur des mathématiques belles, des choses viables mathématiquement, qu'on croit. Nekkni tura, nesɛa ttrebga tesdawin-agi, ayen icebḥen kan akk imelleḥ, yesɛa ṣṣifa di les mathématiques, nniɣ-ak d ṣṣeḥ ad yili di ddunit-agi akken. Tfehmeḍ? Puisque toutes les choses i yellan di ddunit sont élégantes mathématiquement. Et on croit que le contraire, on croit que dans l'autre sens, c'est vrai. Toutes les choses élégantes mathématiques ont quelque chose à voir avec l'univers. Or, la supersymétrie, elle est très élégante. D tacebḥant am acek-itt. As-tiniḍ, ay, wa, lukan d ṣṣeḥ yella Rebbi neɣ Rebbi-ten, iban ad tt-id-xedmen tagi, ad sen-teɛǧeb. Mais nekkini ẓriɣ belli d lekdeb, ur tt-id-xdimen ara akk. Teɛreq-asen neɣ ur sen-teɛǧib ara. Donc, tella lḥaǧa nniḍen, ad tt-dagi kan, tfehmeḍ? D tajdiṭ. Ilaq ad tekkseḍ akk ayen les idées yellan, kan akkagi, ad d-ffɣeɣ aseggas-a neɣ qabel ad d-ffɣeɣ deg lehna. Yak, ad k-d-ssiwleɣ, ur tebɛideḍ ara. Donc, tura mi sawḍen à l'intégration, donc si on intègre l'espace, on intègre le temps. D'accord ? Donc, si on intègre l'espace, plutôt le temps, est-ce que nezmer ad naweḍ facilement à les planètes i yeqqaren akka, wi yettnadin akka f les systèmes nniḍen? Wagi d amenzu, ẓer ma yella clair neɣ xaṭi. Akka, l'intégration, c'est la suppression du vide, ahat kečč ad t-id-tfehmeḍ axir-aw. Wagi d amezwaru. Tis snat, donc, iwacu dɣa les scientifiques-nneɣ, la majorité, donc, kečč amɣar i d-ihedṛen f teqbaylit izgelli, donc nheddeṛ aṭas s trumit, taqbaylit c'est pas une langue, c'est une philosophie. C'est une façon d'être. Umbeɛd yella l'outil-agi-nni, donc, de communication, tutlayt-agi nessexdam akka. Nekkni nbeɛd mliḥ fell-as, sseɣren-aɣ Iṛumyen, sseɣren-aɣ Iṭerkiyen, sseɣren-aɣ wiyaḍ, mais par contre les scientifiques-nneɣ, ils ont pas fait des recherches f teqbaylit-agi, bac ad nessiweḍ ad nemsefham. Donc la communication-agi déjà ulac-itt. Dagini tura, imi d-thedreḍ zgelli-nni ɣef, cfiɣ anwa i d-iposin la question, donc imi d-thedreḍ, tessawḍeḍ thedreḍ ɣef Rebbi, c'est un peu gênant. Llan igad umi yeɛjeb ara lḥal, donc ad rewlen, Donc, ur nessawaḍ ara ad nehder bac ayen i qqaren awalen mi d-tenniḍ, évoluer, akka. Voilà, semḥet-iyi kan, iwalen ɛerqen-iyi. Donc, surtout la première question, kan, le vide, la notion de la suppression du vide. Donc, ma yella nekkes-it, bac ad naweḍ ɣer les systèmes-agi ttnadin akka wigi nniḍen, ha-t-aya, c'est plus important. Win yesɛan Rebbi, yesɛa, yettamen s Rebbi-is, yejjini-t ad d-hedreɣ fell-as. C'est une dictature. Ma tesɛiḍ Rebbi, sers-it-id ar ṭṭabla, ad nehder, ad nẓer d acu-t Rebbi-agi. Les religions yakk yellan di ddunit akk, les monothéistes neɣ mačči les monothéistes, ma yewwi-ak-d une idée, Rebbi neɣ d winat, ça se discute. Neɣ tteglin les religions monothéistes, ils ont très, leur période faste, c'est quand on questionne. D acu-t Rebbi, ansi d-yekka, amek ad nexdem? Rebbi lukan yezmer ad d-yehder ṣṣeḥ, ihedder, ad d-yini nadit-iyi. Wigad-agi ttnadin tussna, d acu ttnadin? Ttnadin ziɣ ad ddun alma zdat. Ulac akk la limite deg-s, ad neddu ar zdat. Yeɛni, ur sɛiɣ win jjini. Ma tura ad tt-id-terreḍ akin, la ḥaya, ad tkecmeḍ s axxam, ad thedreḍ ɣef Rebbi, yettsemma am akken ad tawiḍ ddnub. Yaxdem nekk ad t-yawi, ad t-awiɣ s anda yehwa. Alors, ur ilaq ara akk ad tt-id-rren, c'est une dictature. Tura, l'obscurantisme qui yewweḍ di l'Europe, c'est des étudiants i d-ihedder, il t'interdit de lui poser une question. Amek i tebɣiḍ ad nehder, kečč je t'interdis de poser une question ɣef Rebbi neɣ ɣef Qessam neɣ ɣef Ɛmer Buzug? Ur d-tenniḍ ara kečč-nni, mi ar din i tetteddu, nekk i tt-ifehmen akken. Ih, semmeḥ-iyi. Dayen, iruḥ. Voilà. Tagi, asteqsi wis sin ɣef yilem. Tagi ɣef winnat, ad uɣaleɣ, qbel ad uɣaleɣ s usteqsi n wagi, teqqareḍ-iyi-d s trumit-inu umeslay yewɛer, teqqareḍ-iyi-d l'intégrale. L'intégrale-agi akk ad tt-id-rreɣ ɣer teqbaylit-agi, neɣ qqaren-as d asmed, ad tsemdeḍ, ad tsemdeḍ l'espace neɣ ad tsemdeḍ lweqt. Lweqt ulac, ur tezmireḍ ad tsemdeḍ. L'espace yella, iḍiq am lbalu-agi, tcuffeḍ. Ilsa. Ur tezmireḍ ad tsemdeḍ, on peut pas intégrer quelque chose, c'est, en mathématiques, c'est la somme, c'est une somme. Donc ça s'intègre pas, ça n'a pas de sens dans le, ad semdeɣ le temps, ad semdeɣ l'espace. Fehmeḍ? Dans le sens physique du terme que je te parle. Non, on n'intègre pas l'espace, on intègre des choses qui existent dans un volume quelconque, d'accord? Axaṭer quand tu, hein. Donc, Euclide, mais c'est que je peux définir quelque chose qui s'appelle un volume, je peux intégrer le volume d'une sphère de 4 tiers de pi R 3, ad tt-id tfehmem akk. Ur yesɛi ara lmeɛna la la sphère, la le volume, la 4 tiers de pi R 3 di l'univers-agi yettɛici. Yesɛa akk, yesɛa, ma bɣiɣ ad xedmeɣ tiribilin n roulement, oui. Seg uqerruy-iw, balak tiribilt-nni c'est une sphère. Balak tiribilt-nni c'est une matière physique, ilaq ad tt-fehmeɣ bien, d l'acier neɣ kra neɣ kra, qui va occuper, je vais intégrer pour calculer sa densité, sa résistance, ad xedmeɣ winna kecmeɣ-d dans la physique, dans l'univers. Mais sinon, 4 tiers de pi R 3, c'est complètement une gymnastique mentale. Ça n'a rien à voir ni avec la création, ni l'univers, ni quoi que ce soit. Ni le volume-agi i d-thedreḍ, ni même le mot intégral. Dans la somme que tu es en train de faire. C'est fac tagi i d-hedreɣ. Fac tagi le titre-nni wen-d-fkiɣ seg-lin, revenons aux bases, mais lesquelles, d acu les bases? Même kul yiwen yesɛa les bases, iɣil d tigad-nni d lḥeqq, ur sɛiɣ sani ara neffeɣ ɣer zdat. Donc il faut remettre en question les bases. C'est pas parce que la formule tesɛa, ketbeɣ-tt tecbeḥ, tesɛa lmeɛna. Ça veut rien dire. Ma ttnadiɣ ad fehmeɣ ayɣer i d-usiɣ, sani ttedduɣ, d acu-tt ddunit-agi, ad d-awiɣ alemẓi, ma as-iniɣ 4 tiers de pi R 3, c'est le volume d'une sphère. Ad ceggɛeɣ ur sila d-kra d tibexsist. Asteqsi-inu. Asteqsi-agi aneggaru yelha mliḥ, axaṭer iɛǧeb-iyi, ad tafeḍ am akken nekk i k-t-id-yennan, ma k-t-id-nniɣ ur s-t-nniɣ ara. Ma nezmer ad nexdem tafizikt, neɣ les maths-agi tiweɛṛin-agi ad nettxemmim, neɣ nezmer ad nexdem la physique, nezmer ad nxemmem, nezmer ad tt-id-nerr ad s-nsemmi s tmaziɣt, s teqbaylit-nni ɛli taqerḥant. Ɣas akka heddreɣ-awen, semmḥet-iyi ur ssineɣ ara mliḥ tamaziɣt, tamaziɣt-nneɣ tecbeḥ i kullec. Ma ad d-yaweḍ wass ur yettɛeṭṭil ara, ad wen-t-id-sɛeddiɣ di tilivizyu, ad wen-t-id-sɛeddiɣ, ruḥ ar dagi, sɛiɣ ameddakel-iw Deḥman, d aphysicien, physicien nucléaire, mi yesselmed, yessen, yessaweḍ-as i tmaziɣt, tecbeḥ mliḥ mliḥ. Nezmer ad tt-id-nesɛu, ad s-nsemmi. On va créer des nouvelles sciences, des nouveaux axes scientifiques qui n'ont pas été faits s teqbaylit, il va y avoir des termes scientifiques. Yerna ad ken-awiɣ d inagan, ad d-ffɣen des termes scientifiques ar zdat, ad ten-qqaren leǧnas nniḍen, ad ten-id-qqaren s teqbaylit, ad ddu tmaziɣt zdax. Ma ulac uɣilif ad d-neddem sin wigad i d-yewwin le bac, d ayen nekfa. S ttawil. Dɣa wigad i d-yewwin le bac, akkenni ad yili d asebɣes, ad awin abrid n tussna, abrid n leqraya. Kker a Mass, aqcic-agi yewwi-d le bac. Tella kan teqcict nniḍen i d-yewwin le bac neɣ ulac? Sɛiɣ yiwet n tnelmadt-inu. Neɣ baba-s, neɣ sɛiɣ yiwet n tnelmadt-inu teqqar deg uswir wis sin, science, tussna, ad s-iniɣ ad d-tas ula d nettat, ad s-yefk arraz. D acu, nessaram ad taweḍ ula d nettat, ad texdem ula, ad tekcem deg iseqquma imeqqranen n ddunit, ad tesɣaray, ad teqqar neɣ ad tettnadi. Yiwen. Aǧu, aǧu. Ya, qerreb-d dagi, qerreb-d xaṭer akken ad d-iddu. Sɛiɣ akk ctiḍ-nni akk ṣaḥent akk. D acu d-yura fell-as, yekteb-d yiwen umeslay meqqar, s trumit neɣ s teglizit, yettwaktab kif kif. Yekteb-d respect. Avec toutes les dimensions. Juste le mot respect, c'est quand on l'intègre dans la vie, le résultat du respect, c'est ça change ta vie. Tfehmeḍ? Respect, aqader, aqader leqraya, aqader lɛibad, aqader uxemmem, aqader la nature, ur sriɣ ara wihna f l'environnement, seg-din, aqader kullec. Tettbeddil ddunit, tettbeddil ddunit. Ass-agi ad d-tafeḍ iman-ik iḍiq akk lḥal, azekka ad d-tafeḍ tewseɛ weḥd-s. C'est un sticker qui est fait par le Centre Europe, sponsorisé par le Centre européen de la recherche nucléaire. Xedmeɣ-t-id exprès juste pour dire je respecte, donc je change ma vie. Je vais changer, ça change ma vie. Donc on peut respecter tout. D'ailleurs, on peut respecter même la religion quand elle dépasse pas ma liberté. Donc je peux respecter complètement quelqu'un ara yedécidin ad iruḥ di lɛid-agi, ad iruḥ ad iḥuǧ, ad yuɣal, yesɛa les moyens, ines, ad iruḥ ad iḥuǧ. Ma ur ttrespektiɣ ara yiwen, ma walaɣ yeǧǧa arraw-is i ccer, yebɣa ad iḥuǧ, neɣ ad yerḍel, yebɣa ad iḥuǧ. Je le respecte pas. Neɣ yiwen i d-icreḍ, ruḥ ad ẓalleɣ, je le respecte pas. Mais c'est dans le respect, tout rentre dans le respect. Je respecte même imɛejjal, mi ttakren iniɣman, rebɛa iniɣman ukren-ten, ččan-ten, je les respecte. C'est pas pour ça que je vais les manger. Donc le respect, c'est à l'origine de tout, de l'ouverture d'esprit. Le respect génère l'ouverture. Donc c'est un logo international qui est démarré du Centre européen de recherche nucléaire. Wwiɣ-d aɛmuc, akken ad fkeɣ i ilmeẓyen-a, juste pour le mot. Peut-être ça va rien changer, mais d taḥrirt telha. Teɛǧeb-iyi, wwiɣ-tt-id. Ya. Tella, Ilmeẓyen-agi aṭas i d-iceggɛen, alma d niveau master. Tceggɛem-iyi-d akk, wen-d-fkeɣ les certificats d'hébergement, xaṭer les visas iṛumiyen-agi sḍeyqen-tt, certificat d'hébergement dans des villes où je n'habite pas, c'est impossible. Des certificats d'hébergement, ilaq ad wen-d-fkeɣ un hébergement, zedɣeɣ deg yiwet la ville, deg yiwen département, qqaren-as la Haute-Savoie di Fransa, xeddmeɣ di la Suisse. Dinna zemreɣ ad d-fkeɣ deux neɣ trois, yerna zemreɣ ad d-fkeɣ akka kter, xaṭer ssneɣ lmir-nni da, xaṭer akka as-iniɣ yecmet, d aya. Mais tceggɛen-iyi-d deg leɛnaya-k, atan sur Campus France, qeblen-iyi-d ad ɣreɣ, lviza yewɛer, ilaq ad d-tefkeḍ l'hébergement ar retour. Amek ad xedmeɣ l'hébergement kini ar retour, ur zmireɣ ara. Atni d imeddukal akk ar deffir-nni di Fransa, la seqsi-ten, ur zmireɣ ara. Donc lviza-agi ilaq ad s-naf tawwurt nniḍen, da amek ara nexdem, ad tbeddel aseggas-agi, ur ẓriɣ ara ad tt-xedmen akkagi, mais ar zdat ad tt-beddlen. Voilà. Ma d aseqsi nniḍen, amek ara tmarkiḍ, amek ara teɣreḍ, amek ara nexdem akka, anda ara d-awiɣ, d acu-tt la spécialité lɛali, amek ara rédigiɣ wagi, neɣ ad nruḥ ar ɣur-k akka i d-ẓreɣ 15 n yum ulac uɣilif, merḥba yes-wen, wellah ma gganeɣ la deg yiḍ deg wass, alma rriɣ-awen-d akk ayen d-. Diɣenna, ayagi yebɣa ad d-yini, ma neḍfer tussna, ad nḥettem leqder ɣef yiman-nneɣ. Ma netbeɛ abrid la science, ad ɣ-ttqadaren bɣan neɣ ur bɣin. Tanemmirt. Toute la planète. As-nger tiɣri i Yasin i yellan d aɛeggal n tdukla Tiɛwinin, ad as-yefk arraz n usenmer i Mass Majid Butmer sɣur tiddukla tadelsant. Tanemmirt, newweḍ-d ar taggara n usarag, ma ulac uɣilif, tzemrem ad d-tasem, ad d-nexmet la photo du groupe, akken ad ddu d le site n Tɛwinin. Tanemmirt-nwen.